имдиллийча лелаш ду тхо. Дела цхьаъ ван везахь, Мухьаммад-пайхамар бакъ ван везахь аьлла. Да, аша иштта ду бахахь, ша и Делаш, Дела цхьаъ ви ша, и Мухьаммад-пайхамар бакъ ви ша, эли бац. ТӀаккха кхин дуьхьал ца ваьлчи, хӀинца имдиллина, имдиллинчул тӀаьхьа шена хьалха гор вожа веза аьлла бах Шамил. Хьуна хьалха ша гор хӀуттур вац, хьуна сан йоккха топ хила эккха аьлла. ТӀаккха вайша лата везар ву, вайша, короче, лаьцна кхин Шамил ван а ваьссина, цхьа исторический запискаш тӀехь ду и Губашев гӀубашца латарх, чевнаш яздарца хилла вара бохуш. Эцу леттехь гӀубашца и эшийна, уже кхин шен догӀма ца хилча, цуьнан нукераш хила, мукераш хила, цара тӀе а кхаьчна, цара дӀа а лаьцна, тур хиллехь, шаьлта хиллехь тоьхна, и ах белш ван а йоккхуш, уже чов йина, цӀий дӀа а юхуш, Ӏуьллуш волуш, Шамил иштта грудь тӀе ког хӀоттийна, хӀинца муха хета хьуна аьлла бах гӀубаше. ХӀинца эр дара, муха хета хьуна? Вукхо бухара хьала аьлла бах тӀаккха. Да, йохийча кхаьчча, йоӀ стаг сайн накъа Ӏуьйдуш санна хета суна аьлла. Хета цӀий дӀа а ихина велла бах и гӀубаш. А юха кхеччун вежарий балахь цхьа кхечун шайн кӀантана гӀубаш аьлла кхин цкъа цӀе а тиллина. Цунах хьабевлла Губашевгара болуш бу кхинца. И цхьа дийцар церан тӀаьхьенах цхьаьна дийцинарх. Эцу Ростовский области даьхна жа тӀехь бу-кх уьш, церан тӀаьхьенах вежарий доккха, йоккха фамилия ю. Сан юьртахой бац уьш, делахь а муьлш буьйцу ма хаьа суна. Гухо бу-кх уьш тайпана. Суна а хезира дийцар иштта, цо покушение йина цунна бохуш, Шамил воцуш чу иккхина бохуш, иштта дуьйцуш хезира суна. Бакъ ду ца хаьа суна. И ваха чу иккхина Шамилна толе 18 алар те, 19 чов еш бохуш, иштта хадийна. Тур диттан бохуш, иштта цхьа версия хезира суна. Башкир. 70-х годах Монголе шабашке ваханера вай цӀера бригада вовшах а тоьхна. Улан-Батор олуш цхьа город ю церан. Оцу пригородехь цхьана цхьа коровникаш еш хилла, цхьа шабашкехь хилла уьш, вай цӀера нах а эцна, бригада а эцна, иштта вахана волуш. Юха шайн цигахь болх беш волуш, оцо элира боху шайн юкъера вай нехан цхьаммо. Шега ванах и оцеран бераш гӀаш школе дуьйцучу хенахь, хӀокху метте йолу вай долчухула чекхбаьлла нисса уллехь ма ю царна и школа, уьш и догӀу хьуьнан йисте йолу лани дӀа ма оьху церан и бераш, цара хӀун леладо лелада аьлла. Цига шу хӀунда лелаш, вайх кхоьруш оьху те уьш аьлла. ТӀаккха шаьш тидаме лаьтташ дӀаоьхуш ду боху церан бераш школе цига шу. ХӀокху шайна хьалха шу. Церан некъ бу бо обычно дӀабоьдуш бу. Цига шу лани дӀаоьхуш бу боху и бераш. ТӀаккха делахь цаьрга дагӀана. Хатта деза вай, хьовса деза вай аьлла. Иштта дагӀа дагӀана переводчик, я цаьрга гӀаьскхи мотт бийцинехь цунах дерг ца хаьа суна, но баха бахана хӀорш цхьацца даарш, маларш, тӀаккха шайн цигахь огород лелош еш, огородехь шаьш юьйш йолу хӀуманаш эцна цаьрга хьошалгӀа дагӀана. Цаьрга дагӀана. Иштта хаттарш дина-кх, иштта бераш цу генахула хӀунда оьху, тхуна хьалха шу дӀа хӀунда ца доьду? Юха ну, почти цхьа 100 шо долуш, воккха саг хилла церан цигахь цу юьртахь Ӏаш, церан главный. Цо иштта дийцина долу хӀуманаш тӀехула, иштта нохчий баьхкина аьлла кхуза. И истори шен хьалхе дуьйна дӀайийцина йолу. Цунах кхоьруш белхаш аьлла, элира бах. Тхан лулахой чу вагӀарх, тхан чу вогӀий, вай чохь иштта гуллой, баккхий нах хьа а богӀий, иштта хӀора хӀокхо цхьаъ дуьйцура, дочо цхьаъ дуьйцура, иштта цо дуьйцуш хезна суна хьуна. Юха шаьш хӀун бахьана ду аьлла хаьттича, сан да аьлла цо, я сан ден да аьлла цо, ца хаьа суна оцу воккха сагас. Чингисханан кӀантий царний я цуьнан арми деана Нохчийчохь, нохчий покорять деш, лаьмнаш покорять деш, цигахь тӀемаш бина. Цигара хьаеана йолу арми юкъера хилла салти ву цо, нохчий описывать беш. Иштта хьала хьан тӀе а кхетий, и кач болу гӀада юкъера деана, хьалоцу меттиг хьа а лоций, иштта цхьа, муха эр ду, цхьа боракъе тӀехулара деана, дӀакхуссуш йолу цхьа туьхьан, и муха эр ду, шаьрта тоьхча, кхоьссина дӀайохуьйтуш санна, иштта кортош дохуш, цхьа чу оьхуьйтуш, оццул инзаре деана къам ду, нохчийн къам бохуш, и шайн генетически дукха дийцина. Цунах кхоьруш оьхуш бара. Ца хаьа, бакъ ду, дац санна, со жима ву цу хенахь, цо иштта дуьйцуш, может, цхьацца хӀуманаш тӀедиттина хила, цо серьёзно воккха саг ву иза. Цо цхьа харц дерг дийцина, ала йиш йоцуш деана. Юха шаьш царна гуттар совгӀаташ дина, успокоить. Бераш нормально дӀадуьйла бохуш, шайн кхета ца кхоьру, шайн уьду хӀу бохуш деана. Мел с опаской шайн пежа хьоьжуш. Со болх беш ву, шун бехк ма беллаш, ладугӀуш со. Хьан дийцинарг иштта хила мегаш ду, но меня удивило другое. Шабашки за границей муха вара уьш оцу хенахь? И ахь бохучунна ойла аса а ма йина, ца хаьа суна цунах дерг, но цу хенахь Монголи за границей яри? Яр, конечно. ТӀаккха дӀа муха дерзо деза хаьа? И цхьаммо деана шайн охоте ваханчу хенахь цхьа дӀандарг тоьхна, ломахь сайна деана, тӀехьа берганий, хьалха мераний тоьхнера ша аьлла-кх цо. А, вала, аьлла, вукхара ахь хӀун юьйцу деана. А уллехь волчо, сабар де, иштта тӀехьара берг царний маркӀам беш болччен кхеттера аьлла. А, им понятно аьлла, араболчу, хьайн кхин ботт хууш ца хилча деана, кхин ма ботталахь элира боху уллехь волчо. Сан накъост служить йина Монголехь. Иштта вевзинчул тӀаьхьа. Ша иштта Монголи тера волуш ву кхин. Хьаьрчий волуш, как монгол. ТӀаккха, короче, вообще доттагӀалла лелийна цо цаьрца. ЧӀогӀа уважать ву ша бара монголаш. Шайн цхьа хӀума ийшча, части багӀий мохь туху бара шайга. Геннара. ТӀаккха аравалий хӀун еза, иза еза. Короче, там. Ну, а иштта, нохчий цунна гина бара цигахь, ца хила меттиг яц ша бара цигахь. О, за мел бара, 160 бара, 260 бара, я чӀогӀа йоккха расстояние юьйцура, цхьа нохчий части валийна аьлла. Цига отпроситься дина машен тӀехь цхьа накъостий, ас кхечанза дара, ле прапорщикс дара вахана. Кхин нохчий гина вац шайна бохуш. Массо а меттахула лоьхуш нохчий Монголехь лелла ша шина шарчохь бохуш дуьйцуш вара. Князь, суна цӀахь дуьйцуш дагадеа суна, да? Маршалла ду шуьга, сан вежарий, сан йижарий. Маршалла хуьлда, Абади, маршалла. Оцу хенахь как раз, тоже суна даже хӀунда ца олуш ву, накъост цига служить дина. Оцу чӀогӀа, в смысле, степь йолуш, оцу хӀуманна къизар бара. Уьш цаьрца гергарло деш тоже дийцина цара. В то время хилла-кх цигахь служить деш. Суна коьртачу ца динера, ахьа за граница аьлча, вай вроде массеран. Казахстан, там, Улан-Батор яц иза. Улан-Удэ ю иза. Это Чита, он просто перепутал. Улан-Батор с Улан-Удэ. Это Бурятия. Ишбух, это те же монголы. Никакой разницы нету между ними. Улан-Удэ хир ю иза. Не Улан-Батор, а Улан-Удэ. Да, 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 нийса боху, и хила хир ю, это моя ошибка. Я перепутал. Нийса боху, ай, хӀинца кхийтира со цунах. Маршалла шу массо. Да, маршалла. Сан хӀу яра, тхо кегий долуш хенахь бежанаш дӀадигнера тхо дуй, Казахстане. А тхоьца иштта Усман бохуш цхьа кӀант вара, ему лет 19. А чӀогӀа цхьа шен по жизни сказочник вара, жёсткий. А иштта, короче, цига Казахстане дӀа а кхаьчча шен новую жизнь, тӀом шадерг дӀаяьлла. Ша мел дерг нормально устроиться дина, тӀаккха арахь Ӏаш хенахь, и со жима ву цу вайн, мел хан ю, 8 шу хан ю со, да. Вай, цхьа гӀуллакх, цхьа шоу йина Ӏаш, короче. И ша мел волу гонахь гӀазкхий, казах, гӀазкхий, там, зудабераш, уьш гонахь хьовшийна. Ша тӀом беш дуьйцуш хӀара ма вац, вообще тӀом бина. Типа, короче, вайра, цхьа момент яра хӀинца сан дагахь лаьтташ суна. Ша, типа, девятиэтажки тӀе хьалаваьллера бах, Аргунехь ду бах, ша дерг, типа, хила. А на мне кожаный пиджак, кожаный плащ, кожаные штаны, это самое. Я плащ вот так выдвигаю, оттуда пулемёт достаю. Мне русский солдат кричит: «Усама, не стреляй!» Я им давай стрелять, короче. Заливает я, да, по полной. Уьш бакъалла теша, теша Ӏаш бу. Цунах йо анекдот дира обар. «Усама, не стреляй», бохуш, каждый раз. Къамел дан волавелча. Иштта цхьа вара кхин, велла, Дала гечдойла цунна. Иза. Ельцин вара кхунна иштта мохь хьоькхуш: «Чеченцы, не газуйте». Эцу хенахь хаам ца хаьара, муха дехка деза и гӀазот бохуш, иштта юмаш дуьйцуш дац, муха дехка деза ца хаьа суна, суна а ца хаьа бохуш, да. Ткъа Ельцинца бара: «Чеченцы, не газуйте», бохуш, мохь хьаькхира цо телевизор чохь. Да, хӀокхо бара кхунна: «Усама, не стреляй! Меня русский кричит». Представь, да, жихад ма де ца бахара цо, газовать ма де аьлла гӀерташ вара, не газуйте бохуш. Алле, я сейчас только въехал. Ельцин ву, Ельцин. Ельцин. Батуна хьалагӀеттина Сержаков бохуш вара цуьнан начальник охраны там, кто он был там, Сержаков вара, мила вара. Коржаков вара. ТӀаккха Шура дагайогӀу шуна, Шура йинера кхечара. ТӀаккха Сержаков дӀатӀевахана аьлла: «Сейчас чеченцы Шуру открыли там, туда-сюда». «Это что такое?» — йохура Ельцину. «Газовали, а теперь шуровать хотят. Шуровать не дам», — бохура бо Ельцину. Газовай, не газовай, но дара цигахь, не газуй дацара. Суна дара-кх иштта, первый раз и Шура кхайкхор ю вай бохуш, да, Телеграм чохь ду, и недавно бен суна Шура хӀу ю хаьа дац. Телеграм чохь ду, Шура кхайкхор ю вай, Шура, аз бах, Шура певец вало гӀерташ ду бах, аьлла бах аз, да, цу вай. Цара уже тафсир дина, аракхуьйсира цу чуьра. Суна бакъ ду, я вообще не в курсе был, Шура хӀу ю бах. Аз бах, ма шу певец кхайкха гӀерташ ду, говорю, бах. Не газуйте, ца бахара бах цо. Не газуйте, да, не газовайте, аьлла цо. Не газовать, гӀазот ма де боху. Не газовать. Не газовайте аьлла гӀерташ хир ду, и не газовайте аьлла. ЧӀогӀа йохка ма йинийра церан, пес чӀогӀа ма йохйинийра церан. Ельцин вара чисто гӀаскхи. Чисто гӀаскхи бат ю-кх цуьнан, Ельцин дуй. Именно иштта. Сирла волуш, узкий ши бӀаьрг болуш. Обычно иза гӀаскхи ши хуьлу-кх иштта. Сибиряк ши церан. Чисто гӀаскхи бага. КӀентий, и Радуевца, хӀун яра иза Кизил-Юртахь? Масалим хилла, хьанна хаьа? Вана хӀара ас латош йоцуш яда йогӀун, хьан микрофон ша хьала ма летахьа, ма шпион ю, хӀу дан да. ХӀара ас микрофон дӀаяйина, сайн паргӀат чохь вистхуьлуш волуш, хаза хир ду хьуна ас дийцинарг. Бехк ма биллаш. ХӀара ас вроде бы дӀаяьккхина, я микрофон, хӀара ша хьала ма летахьа, опасно ма ю чӀогӀа. Наушник шуна аш замыкать еш, проводной я. Яц соьгахь, наушник ша цхьаьна уьш йисте охьайина лаьтташ ю сан. Сон уже шозза дина хӀокхо, шозза дина сон. Ас дийцинчу, ас аьллачунна цец ма ду, шуна хӀун метте цхьа краска хьокхуш волуш ву со, цхьана тумбочкин, ега диван тӀе дӀасахьаькхна хӀара. Хьакха ца хаьара хир ду. КӀентий, цхьа государственной важности новость шуна дац. Селхана я случайно встретился с этой информацией. Дийца аьтту бу-кх шуна, коротко. Дийца, дийца. Цхьа проблема яц. Дера дийца. Короче, я вот думал, хӀинца цхьа Къуръан чохь дӀасаязйина ду-кх, то ли в Коране, то ли в хадисе, Аллах обнажил голень, олуш, потом есть разные направления, телесность придавать еш, трансцендентность, мутазилиты, шайги пал боюш букву. И я думал, там, общался с человеком, и свой голень обнажить йина яри, и описывать дари, почему именно вот голень, и как он обнажил, т.д. т.д. И раз он мне показывает какие-то картинки, ну и там все Зевс, короче, и везде Зевс нарисован, или скульптуры у него, и платье хьала яла, голень, цхьа голень обнажить йина ву-кх иза, короче. Может, они с этого взяли, что Аллах обнажил голень, а вот Зевс вот на троне сидит со своим этим, то есть трезубец, я всё, и цунна и цхьа платье юха, то ли юбка юха цунна, и цхьа голень обнажить йина ю-кх цо на всех этих фресках, на скульптурах. Эти я специалисты, ваххабиш, балахь, кто это вот так описывает Аллаха. Хезира иза вообще, ас дуьйцу, кхетар хийтира иза. Хезира. Хезира, барам, хезира, барам, хезира. Давно обсуждать дина, суна ма ахьа Путин инфаркт хилла, ваьлла жа. Кху чу давно обсуждать дина, Хаймер со давно обсуждать дина, наблюдение. А, в смысле, эта тема уже была, да? И да, ну, там, да, что, да, ЦС, параллель провели, всё. Да, да. Алло, я думал, я уже новую планету открыл, хасхич, ау. Чу их версу, да? Да, да. Короче, меня опередили. Богиня правосудия, я. У нас богиня правосудия, я, цунна ю и постоянно статуя, я гул, это формат сделал наблюдение, и гул, цунна постоянно вот богиня правосудия. Так написано, в день суда покажет голень, ма дуьйцу. То есть. Да, ну правосудие, ладно, но вот у Зевса, который у греков считается первым богом, как бы в пантеоне, у него постоянно эта голень, короче, как бы. Но дело в том, что день суда более подходящий. В день суда, а богиня правосудия и голень гойтуш, да, именно. То есть день суда покажет, Аллах покажет голень, скорее всего. А Аллах, возможно, это аналог этой богини ближневосточной просто. Но, в общем-то, ты тоже сам независимо сделал своё наблюдение. Наверное, дика добавить дира, Аллах, я ма ю. Геродот цара описывать еш церан богиня. Они клянутся Аллат бохуш дуй. Но он её называет, короче, на свой лад шайна яц, цунна цӀе йоккху цо, короче. Действительно, да. Аллах как бы мужской санна лоруш вац цара, мужской лоруш вац цара, как бы средний род лоруш ву цара, поэтому Зевс больше подходит. С исламом хилла цунах мужской, женские богини или Аллах. Просто, наверное, переняли вот эту, хатӀ дац греческий. И хатӀ перенять дина Аллахтан. Потом это, короче, Аллаху тоже осталось. Скорее всего, да, иштта хӀара. Ну и церан главный, вот, ну, вот был Аллах, и у него три дочери, как бы Аллат, Аль-Узза, Аль-Манат. Не было там, не было там никакого Аллаха. Не было там никакого Аллаха. Это вот мусульмане придумали эту сказку. Там Аллах, там не был никакой бог. Там были только богини Аллат. И какой-то Хубал, они говорят, но я не нахожу, помимо исламских источников, подтверждения этому. Ну и Геродот тоже говорит, что там Адонис, ихний Адонис греческий, вот такой же у них кто-то есть. По-моему, это Хубал. Хубал он говорил. А Аллах там вообще не был никогда, его вообще никто не слышал, не видел, ни одного упоминания, нигде он не записан, даже его имя не выбито Аллах нигде. Боху, Аллах боху, Аллах боху. Аллах, Аллах. А Аллах-то Набатейский царство йолуш дуьйна стахь, Ӏарбоши царство ма хиллий цига Петра йолуш, Израиль юкъа йогӀуш йолуш. Даже на горе Синай, Израиле, стоит храм до сих пор, Аллат. Уьш болуш бу цига по всей вот этой арабской пустыне, везде там храмы Аллат сохранены. Но Аллах вообще ничто нету, цхьа а хӀума яц и хилла. Абдуллах, они придумали, цхьа раб Аллаха. Абдуллах тот же исламская придумка. Абдуллах тоже исламский вымысел. Нету? Нету никаких, да, Абдуллах ца хилла, да? Мухаммад вообще хилла ца хилла, по сути дела. Ма-дарра дийцича. Нету ни одного доказательства, что этот чувак существовал. А как теперь его отца мы сейчас будем обсуждать? Сначала надо доказать хотя бы, что он был. А этого нету. Ма де, цӀе Абдаллах ца хилла, Абдаллах хилла, хилла. Да, Абдаллах чисто хилла. Абдаллах хилла аьлла, цхьаболчара яздеш ду и шайн Ӏарбошна тӀехь. Абдалла, чисто логически ойла йича, до ислама арабы называли Бога Аллах, Бога, иза хабар ю иза. Это вообще не вписывается никуда. Стенна аьлча, масалан, известный факт ю иза, язычество хилла церан. Даже если допустить чисто христианство и иудаизм аьлла цара исповедовать деш, цхьайолу племенаш церан хилла аьлла допустить дича, они никак не могли в христианстве Бога Аллахом называть. Мы все знаем в христианстве, кто там под Богом подразумевается, и в иудаизме есть Яхве. Всё. Абд цунна хиллехь, и даже и Мухьаммад хиллехь, цунна ден цӀе Ӏабдаллах хила езаш ю цунна, Ӏабдаллах хуьлийла дац. Новодел хуьлу иза. Короче, тӀаьхьа юкъадаьккхина хӀума ду цара, шадерг Аллах бохуш долу хӀумаш. Пхьармат, ахь масийттаза а цӀа хьахдина дац иза. ХӀинца ахь олуш хеза-кх суна иза. Если иза, и точкаш церан уьш, и хьаьркаш уьш дӀадаьхча, Аллатти, Аллахи цхьатерра яздош ду аьлла. А хӀинца сравнить дича, вроде бы хӀинца и Алла аьлла хьадохуша, ши айл долуша, алиф ду, ши айл ду, даже ахьа начало хьаьжча цара Иза хьийза а деш цаьрца. Цхьана агӀор цхьа хвостики, вукху агӀор важа хвост, вукху агӀор дирзина, и в разные стороны дӀа а дирзина цара. Элаш мо дохку даже. Хьажа мегар ду шуна проверить дан. Арабский перевод. Да, да, специально цхьана а дохуш а доцуш по правилам арабского языка. Элли и таи, типа, оцу Аллахах терза долчу дӀадаккхарчу. Цхьана а правилам максимально. Да, да, да. И цунах тера хуьлу дера, и тера ца хилийта максимально цара. ДӀахьийзош, схьахьийзош цигахь, Ӏаьдий ду цаьрца, лелош цу Аллах тӀе. Никак не может, не мог быть у христиан, арабов Аллах, Бог. У христиан. У иудеев тоже Аллах не может быть Бога. Чисто логически, ой, или чё. У язычников, возможно, но из язычества до ислама мы знаем, что каким богам они поклонялись, хьадуьйцуш. Аллах ю церан главный хилларг. Если взять, вот, если эти хьаьжча, с другой стороны, это в любом народе есть слово, там, обозначающее Бога, просто Бога перевод, но они же сами приводят, что Аль-Илах ду Бог. Илах боху, шаьш хьадалош ма ду цара. Цара олу хӀинца цхьаболчара Илах ву олий. И Аллах мичара даьлла, царна а ца хаьа, и мичара даьлла. Иштта Къуръан тӀехь ду олий, дӀадерзо-кх цара. Цхьа а иштта утверждать дийр дац ас, но с большей долей вероятности и тӀаьхьа юкъадаьккхина. Сакхетамца цара тӀаьхьа юкъадаьккхина хила дезаш ду-кх Аллах боху дош. Возможно, самое первое даже употребление, возможно, да, Мухаммад и хилла с появлением ислама юкъадаьлла хила мегаш ду. Но до ислама, что они Бога называли Аллах Бога, иза суна хабар хета иза. Там вообще догӀуш дац цхьана а вуй. Сан вообще дегӀан оцу темаши понятеш яц шуна, цхьа ас оцунах лаьцна цкъа деша а ца деш, я интересоваться а ца дина. Цундела и тема суна даже поддержать интересно хир дара суна, но вообще цхьа убедительный, даже косвенный цхьа информация ас цкъа а интересоваться дина дац религица. Религия со иштта не водик не вон со иштта дӀахӀоьттина. Цхьа Фатихьа вала хьар-хьар бохуш, амин бохуш, иштта цигахь лаьттина со, иштта кхин со абсолютно цу религица гӀуллакх хир дац шуна со. Суна цхьа хӀума хаьа, вай цхьа паччахь а хилла, вай цхьа признавать деш, постоянно дойда а ца лелаш, цхьанна дена хьеста а ца луш, цхьаннегара ден кехаташ ца оьшуш, цхьаьнгара цхьа хӀума ца оьшуш дац, вай лично, вай меттигехь, вай латтехь дай хилла. Мы с тобой одной крови, ты и я, бохуш дац иза. Маугли санна дӀа дегӀана, и деза суна таханлерчу дийнахь. Сайн латта деза суна, сайн мохк беза суна, сайн къам деза суна. ХӀокху дуьнен тӀехь цхьанна къоман хьалха, цхьанна пачхьалкхан хьалха, цхьанна дена оьшуш вац со, ни хьекъалца, ни образованица, гӀиллакхца, гӀуллакхца. Цундела суна таханлерчу дийнахь со царал лакхара а ца хета, но суна со царал лахара а ца хета, ца хетта а вац. Суна и деза, суна сайн пачхьалкх еза. Нормально, грамотно, образованный, демократический, наравне с любой, с любым демократическим устоем наравне, иштта хӀума ду-кх, шу санна шайн дац, и ду-кх суна дезаш дерг. Кхин хӀума суна, кхин интерес яц сан. Эта религия для меня вообще не колышет меня, эта религия, что за бала бац цаьрца боху. ХӀинца ялсаман чохь хир болу и зудбераш, хир долу зудбераш бохуш, для праведников, гурий бохуш долу ма. Иза первые такие девушки, это манихейцы, манихейство бохуш, это религия хилла цигахь, синкретический смесь, цигахь дуьххьара, цигахь упоминать деш ду, вообще, и мехкарий. И ша мел да, из всего, чего можно, массо метте просто хьа а дохуш, иштта лепить дина, и ду иза, дина ду иза. Но основа жуьгтийн дин, иудаизм, основа и ю цунна. Дальше массо меттера иштта лепить дина ду иза. Цу чохь, иштта дина дацахьара, цу чохь оццул дукха и противоречиш хир а яцара цигахь. И цигахь и противоречиш стенна ю, иштта маьӀ-маьӀӀе хьа а лоьцуш юкъадиттина дера ю цигахь. Противоречие на противоречие. Цхьана основа тӀе дӀа а доладелла, и оцу основа тӀе, оцу бух тӀе строить деш, и дӀадаханехьара, цигахь ша непосредственно шен оцу идеологи чохь противоречиш хир яцара цу чохь. В рамках этой идеологии даже не было бы столько противоречий. Даже индуизм хьалаьцча хӀинца, ас лично, хӀинца сайн кхетамца, ас даже иза индуизма тӀехь замечать дина цу чохь хӀумаш. Ислам дин чохь. Индуизм яра даже. А индуизм мел древняя религия ю. А тем более я тоже читал, цу аравехь даже цхьадолу адамаш исповедовать еш индуизм хилла цигахь. Иза буддизма ю цу юкъахь. Если деталях кего волуьйтуш, буддизмера, индуизмера, христианствера, иудаизмера. Ва цигахь ю манихейство, цигахь доцучу массо меттера иштта юкъ-юкъера, иштта хьа а йохуш, иштта лепить дина. Цундела из-за этого, иза ма-дарра довза а ца дойш, и динаш ма-дарра, цара хӀун боху. Цундела оццул дукха и противоречиш, цундела ю цу чохь. Оцу ислам дин чохь. История о этом Зулькарнайне Къуръан чохь юьйцуш йолу. ЦӀе кхечу кепара ю цунна, оцу цӀерца юьйцийла ма даций, цаьрца гучу ма долий иза. Сирийская поэма об Александре Македонском. Не исторический какой-то документ, а поэма сирийская. Также и в некоторых согдийских сказках. Про землю как ковёр распростёртую, где горы выступают как бы служат колышками, чтобы она не двигалась. Это из шаманизма. Буддизме хилла йолу цу, шаманизм. Цу чуьра церан верование ду иза. Они это задолго до ислама приводят. Иштта верованеш хилла цунех. Бехк бац, нах гӀайгӀане бахна, со ву цаьрца гӀайгӀане. Хьажахьа, иштта суна хезира дона дуьйцуш дац, я иза деша ца хаьа суна. Падигаш Кулиев деша, дукха хан яьлла иза юкъе, цхьа шо-м хьала ван, цхьа дерг дицделла хир ду суна. Юкъера-м юха деша аса, от А до Я деша аса дона, сайна хаа лаьаш. Ваха, хӀинца эццахь боху, и Медине ваханера, Мухьаммад пайхамар Медине ваханера, Медине ваханчунахьа, и до цхьа маьждиг дечунахь Ӏамкал царна дерг ду цара дуьйцуш, ну, цхьамма чу вуьгуш ву-кх и. Цхьамма стага второй этаж тӀе хьалавала аьлча, хьала ца волий, ша иштта валахьара, шена эхь хета бохуш, иштта, короче, ца волу-кх. Хьала ца ваьлла, иштта эццахь Ӏийра аьлла. Юха тӀаккха цуьнан цӀено дара, иштта жима дара, цуьнан цӀено даса олу. Да, иштта кхидӀа шуна хезна-кх. Со ала гӀертарг хӀара ду. Ца тешачу нах теша ма теша, оцу хӀуманах теша а теша, хьан Делахь иштта хилла, хӀара къаьхьа де ма ду олий, хьо теша ву, хьоьга молла и дуьйцуш ву. Ахьа тӀаккха кхо до, хӀа, цуьнан ца хилла олий, хьайн дайш йолушехь, хьан дайш йолушехь бахьана ас ахчанца а, массо а хӀуманца. Доккха цӀено ца доккху ахь духийтар. Жима цӀено доккху ахь, цуьнан хиллера хеста дойуш, цӀено деш ву ахь, аьтто бо ахь, хьайна жима цӀено деш ду ахь, важа ахча дӀалуш ду-кх ахь сагӀина. Юха тӀаккха ойла йо ахь, хьажа, до молли цӀено ма доккха ду, цо иштта ма бахьа, дӀаса аьлла, суна хьехарш деш верг, суна сан нахана хьехарш деш верг. ТӀаккха до Ӏаьрбало хьалоцахь, ладно, хӀинца тӀе нах бохуш болу дерг хир ю цуьнан йоккха здание, но цуьнан шена дворец ма ю, оккхул йоккха. Цигара хьан ма ву, и суннат цо хӀунда ца леладо олий. ТӀаккха вай суннат лелош нах вайн юкъахь дика лехча карор бу шуна, тӀулгаш лелийнарш карор бу шуна, шен дан аьтто болуш, кегий цӀенош динарг карор бу шуна. Баккъал лелаш верг вац. ТӀаккха и баккъал лелаш верг вуй, цуьнан баккъал хӀума довза ца довза, ша шена, йо, ладоьгӀча, до хӀинца муха хир дарий хьуна, цхьамма гойтуш ду-кх, хьажа хӀокху дохьуна аьлла. ТӀаккха и хьа а оьций, дӀа ца хьо, иштта дуй, дуй, ду, ай хьа доьшу ай. Ойла ейша, иштта нах бу шуна вайн юкъахь. ТӀаккха важнаг хьуна оьгӀаз хӀун аьлла воьду тӀаккха? Лицемер муьлхарг хуьлу, и цуьнан суннат лелийнарг хуьлу лицемер, шен цӀено ца до цо доккху. Цо лелийна суннат лело гӀерта массо а агӀор. Ара хьуна хьайогӀуш верг, дика машен лелайо цо, дика дона, доккха цӀено до цо, массо а агӀор. Может, деши хӀумаш хила там бу цуьнан чохь. А пӀелг могӀара дила йиш яц, хьалха-хьалха-м тухура и дашо цег, дашо цег туху аьттехьа дац, дӀаса а бохуш, и дуьйцуш, оцара суннат леладо. ТӀаккха и суннат лелош волчо, хьажа хӀокху иштта ма ду, хьо иштта ма ву аьлча, до дехьа охьахиъна, со пардахецарх цецхьа ца ву. Гуш хилча вер вац, вамно со онлайн чохь паргӀатчи ца воккху цец. Мичахь ю цигахь нийсо тӀаккха? Ай, нийсо хила йиш ма ю, суннат тӀехь бегга хила беш бац хуьлуш хилча. Ша и лелош вара, хьоьга и леладе боху вара. Хьоьззина мича тӀе догӀу, молло дийриг ма де, молло бохург де олий. ХӀан-хӀа, суна а деза хьуна санна доккха цӀено. Соьга жима цӀено дайтехьа, айхьа доккха цӀено дехьа. Со суннат тӀехайна тӀулгаш лело беза бохуш, хий ду лелош, но емаш лелайтехьа, хьо вешан вац аьлла дуьйцучуьнга. Иштта хьагуш ду сан хӀара хӀумаш ду. Ас хӀинца дийцинарг, сайн бӀаьргашна до, цхьа нехан цӀено хилча гамаг ваьӀна молле, иштта дуьйцуш ву шуна со, меттиг хетарг дуьйцуш вац шуна со. Иштта, бахьана дийцича. Ас бегге ма ца боху, цхьаболчара цуьнан суннат иштта лелийна боху ас. Ас ца боху, массара а лелийна, цхьаболчара лелийна боху ас и суннат цуьнан. Шен дан аьтто болуш лелийна цо и суннат. А хьуна ша бан хӀун ду боху те, грудь тӀе коч это гӀерташ верг дац, и хьоьга и паллуьйтуша, ша догӀуна гӀаланаш санна цӀенош деш Ӏаш ву, цо дан ма ца деза, пайхамар суннат тӀехь иштта ма дац, иштта ма Ӏийна. КӀеда чу дӀа ца вижний, кхо тӀулг бихкиний, делла волу хӀара суннат тӀехь вац, хьоьга леладе боху. Сан ца кхета цунах. Маршалла ду шуьга, хӀун деш ду шу, муха Ӏаш ду? Лара дой шу, лара дой. Оза, Мустанг. ХӀун ду хьо лелачохь? Хезаш ма вац хьо, мичахь ву? Сялан, ларда тӀе хӀума ца йоза, бала вон, юха сел йоьлла, тахана цӀа Ӏийна со. Цхьа хаза салам луш, цхьа чу вала дагадеънера суна, цхьа жим хӀума а олуш. Керла салам юкъадаккха деза вай. Антитеррор, вассалафи, вассалам, олу, иштта салам юкъадаккха деза вай. ТӀаккха маршалла луш хилахь. Амун Делера маршалла ду шуьга массаьрга а, церан коьртахь верг Амун хьовсийга долуш. Иштта маршалла ду шуьга Ахматун Атун бохуш волчуьнга, церан коьртахь верг Ахматуна а волуш. Массаьрга а маршалла ду шуьга. Бунчур эр ма вала. Сан дин чуьра араваьллачарна а, ара ца болчарна а, шинна а ма делара ас салам маршалла. Амун Дела Ахматун иза, Амун хӀуппалг хилла тӀаккха цу заман чохь, Аллахьан Ӏибадат олу-кх цара, иштта на самом деле цу заман чохь цара Аллахь олуш ца хилла, Ахматун Атун олуш хилла-кх цара. Малхан Делан Ӏибадат до шаьш олуш. Иштта хилла-кх Юсуп-пайхамар, малхан Далла Ӏибадат до ша аьлла-кх цо. Аллахь ца хьавина-кх цара. Хууш, пхьарматтина хӀун дарий те хӀума талла? ДӀавалахь, санна кӀоргера дийца хуур дац суна, тхуна. Маршо. ДӀаволалчера кришнаиташка ло маршалла. Кришнаиташ бац, царна муха лур дара? Маж красивинаг вуьйцу ахь? Цаьрга хӀун салам дала, ца хаьа, любое время, любое хӀума хуьйцу ду церан, доцца цӀехь ца ло иза. Любое хӀума хийцалуш ду церан. ХӀинца гой хьуна оккхазгахь. Керла дин юкъадохуш ду. ТӀаккха хӀун дер ду вай? И керла дин юкъа ма даьлла, хӀун ду-кх цара хӀун салам юкъадоккху? Селхана ас чу кхайкхинера со, ас Аухов аьлла, ас журжуккеца приглашение яттан. Как раз ас чохь вай муджахидаш, вай джихад даккха деза бохуш, къамел деш журжуккеца ву ладугӀуш цхьа вунне, со кху чу хӀунда кхайкхина те бохуш, Ӏаш. И дика къамел дина вала а валий цунна журжуккеца, дика дӀатӀе дӀаделира оцу накъостана. Йо, оха группа чу хьалха хилларг вара, иза чу веана, иза вистхилла, сразу тун банту йо, антитеррор чуьра кафир ву хӀара аьлла. То-то, журжуккеца кӀелхьарвелар, хӀун дара ма ас цунна цо динарг. Йоккха пропаганда яра тигахь ерг. Тахана хӀун дийца ас, хӀун ду тахана, керла хӀума дуй? Тахана тема пропаганда нищебродства в исламе. ХӀа, хьажа, селхана хьажа, ото аьлларг, чукхоьттинарг вара, ча цӀемазниг чу веана. Журжуккеца цхьа дика хӀума объяснить дан волавелла вера цунна тӀе, вахьа а ваьхьна, хӀун яхьна, шу кадыровш, шу кафирш, шу мушрикаш аьлла. И хӀума дуьхьал туьйхира цо. Короче, цо элира цара, шаьш бусалба а хилча, тхан латтанаш хьан хӀунда ца ло аша аьлла, тӀаккха а боху хьуна, латта ду важно я шариӀат ду важно боху. Цуьнан луъучу агӀор ма дуьйцу цара и дин. Иштта чӀогӀа Ӏемина бу-кх нах, суна ма Ӏа царна хӀун дан деза. Царна хӀун дича, хӀун шапаӀат хир дара те? ТӀаккха кхин цхьаъ боху хьо, хьо цхьа видео йоккхунга яьккхина, маршалла ду шуьга, приезжайте в Европу, 4000 евро зарплата ду шуна боху. И 4000 евро доккхуш воцуш стаг, хӀокхунна стаг ца хеташ, тера дара оццул чӀогӀа кхаьрдаш ву и царахь. Оцу керла салам ду-кх шуна. Антитеррору, вассалафи, вассалам. Муста, вай даьш тидаш тайпара далш мегадда аса, Делгара маршалла ду шуна аьлча, ден дийций иза? Ас дийцинарг цхьаьнггара жоп доцуш висира со. Со баккъал хӀинца долу хӀума дуьйцуш ву, хилла долу, вайна юкъахь лелла долу. ТӀаккха суна цунах цхьаммо иштта ду, ле дац а ца эли. Шуна ца гина молли цӀенош? Шуна хилар хуьлуш вахча дика машинаш ю, хӀун дийр ду, иштта нах лебеш, Ӏеман шайн Ӏемнаг дукха ца лелош дерг. Но когда-нибудь дӀадер ма дуй. Гуш ду дерг. Моллан дуьхьал кхаьччина, шайтӀано моллига хаьттинарг хезий шуна дуьйцуш? Хьан, цунца кхетта, цхьанна моллинца кхетта, иза кхечунна кхетта. Цо хаьттина иштта шайтӀега. Хан тӀехь кхочуш йолу зурам хӀун деш ю ахьа? Молла сагӀина хӀума массаза воккхуш ю ша хӀара аьлла. Да, ма дукха лехна ю ахьа аьлла. Сайн хӀу тӀаьхьара 100 шарахь тӀе дӀааьллина дац кху аьлла цо. А воцуш, шена цхьа а хаа, шена къаьхьа де хаа бу, хӀун дийца валло, гуш дац ша дерриге, бӀаьргаш хьалха ма ду. Иза Ӏарбоша лелош дерг гуш ду. ХӀун дина ас галдаьлла? Суннатехь жима цӀено дина ас, со галваьлла ву. Суннатехь цо пичча ма ботта, боху забарина, пичча буч. Шена дӀаделла ахча дӀадекъа, Абу-Бакарс делла, вукху дӀадекъа массарна ахча. До цхьамма шена дезара хӀума аьлча, цхьамма эца, шен тӀе дӀаязде аьлла, дӀалуш хилла и бохуш, иштта вуьйцуш волу, а ваша богатство, роскошь, хӀинца мегаш ду, хӀинца тоьллаг машен хила мегаш ду, тоьллаг цӀено да мегаш ду бохуш, да, цхьамма хӀинца юкъахь элира, шен лаьа чӀагӀо хьийза, шен цуьнан гӀуллакх дац. Гучудевлла шу ду. Гучудевлла шу ду. ГӀуллакх дац цуьнан, хӀинца кхидӀа. Хьарам ма ду и бусалба Ӏедалехь. Хьуна цӀена цхьа хаттар ду ас. Религица разобраться динера кхетта сан. Кхин цхьа вопрос ду суна, чӀогӀа. Интересно. Часто хезаш постоянно. И магия яц, чёрная магия, колдовство, и хӀу нохчийн маттахь цхьа бурчалш олу цунах. И цунах дерг хаьий цхьаннена? Сказка бохуш а дика. Короче, верить даешь вам, что дац, дац? Дац, дац. Понятно. А то соьга цхьаммо аьлла, иштта, бӀаьрг хилла хьуна аьлла, цец аьлла. Ойла вайла, ма Ӏийна со, муха хилла, хьанна хилла, тӀаьхьа. Аятал Курси деша диц ма де, только Ӏуьйранна сарахь Аятал Курси деша, цхьа а хӀума грозить ца до, кхераме хӀума дац. По-любому ша бег барг хилла, ца хилла, атта деша, ца деша, боху по-любому. Ша дерг хьакара ду. Бончалла, ца хаьа суна, но адамаш дуй, цхьадолу адамаша, как бы, хьо манипулировать веш, хьо паник, иштта цхьа хуьлий, цхьаболу энергетический вампирш волу царех. На нервах он действовать деш. Цара иштта цхьа энергия. А так, я не знаю, там чёрная магия, белая магия. Цхьаболчу наха шайна хӀума хаьаш ду олу вукхара, цхьа жинашкахула хаьа олуш дуьйцуш. Дан дӀа го, необъяснимо хӀумаш дукха ду, но я не знаю, и хӀун ду. Цхьа гуш долуш, цхьа жинна дац. Короче, охотники за привидениями хила безаш бу кхой, буй? Дагго еана, жан. Бу. Нормально, зарплата хӀун ду те церан? Молли сан ду, экзорцисты. Молли чул дукха ду я кӀезиг ду? Да, смотря как распространена проблема. Молли зарплата оха Европа хьехамаш бечарна 2 500, 3000 евро ду олуш хаза со, Ибрахим, мел бакъ ду ца хаьа суна. Имамаш буй маьждигехь берш, кхузахь берш. Способность. Случай молнах ваӀаш ца хуьлу. Особенно вай цӀернаш, кхинаш, я не знаю, кху пачхьалкхашкахь, дехьа пачхьалкхаш хӀун ду, цхьа молнашца лаьцна дерг. Ткъа вай цхьа особенно молнаш дика Ӏаш бу-кх. Дела дикачух вахкаш машенаш ма ю, хаххал цӀенош ма ду, шиш-кхокх зуда а да, шиш-м 100% йолуш меттигаш дукха бу. Уьш Ӏаш бу-кх уьш шайн, да, шайн кайф тухуш. Дуьнено ма-хьарам ду шуна, мегаш дац цара а олуш, хьехам сильнейший бу. Мегаш дац чу волчу агӀор. Тебе мегаш дац. Дуьйцуш ду-кх вайн цхьа пайхамар, что у него якобы дома там месяцами бывало, что не включался огонь для готовки еды бохуш. И хӀуманаш, и сказкаш дуьйцу-кх вайн, баккъала иштта хилийта, и самый главный человек в стране и хилчани, караванаш цо ограбить йичани, миллиардер волуш. Закят цунна луш хилча, там часть трофеев, которые якобы идут Аллаху, ему же шли. Исламский банк и цхьа хӀун динарг бохуш, цхьа тема юкъа лелош йолу хьо кредиташ даьлла. Не, суна самый интересный дац тохара, цхьа хӀума хезча, мел дукха аьлча. Мила ву цхьа адамийн ши кӀант вац, цара вуьйцуш Библия ву, или чӀагӀо цхьа. Цу шиннах цхьаммо, короче, цхьа подарок йина, вукхо кхин подарок йина, цуьнан подарок хьаэцна, со кхуннаг хьа ца эцна. А ойла еш, а смысл в чём, и хӀунда и игра ду и цо, иштта придумать дина ду и для себя, да, для верующих, ба, аса, ничего думает, ему делать нечего, да, хӀинца шин хӀу дийр ду аьлча. ТӀаккха выходит, игра ду кху компьютерный, да? Маржа, мусульманский банкаш, и церан вообще чӀогӀа ду, и пополам ю церан навар, цхьа хӀума хезира суна, бакъ дуй те? Разные, что я слышал, это то, что они становятся акционерами половинными твоего бизнеса. Церан дукха ахчанаш шайна и дина ду бохуш. ХӀинца йина йолу хьуьйра кредитный банкаш, исламский банк, хӀун яа динг фонд-монд. Хьава? ХӀара мегаш дац а бохуш дуй, через них цара дукха ахча ма дӀахьош. Типа, иштта формула а хӀоттийна, хӀара исламский ю. Вуьштам кредит дина, хьарам ма дуй, да, вай, кху оцунна, ва, ва. Ну, а это, и мусульманский банк, что он что-то для отмывания денег, где он что-то ахчанаш кего, юкъяхи. Шайн ахчанаш и ша долумаш делуш, нах ма буй, шайн гуш ма дуй уже. Оцу цхьа хен ца хиъна, эцу хьалха Ӏохойшан. ХӀун яа динчу тӀаьхьенах ду тхо а бохуш. Хьо бусалба хилла ца Ӏаш, суна-м хьалха а ца гӀари, хьо бусалба хилла ца Ӏаш, хьо уьш признать бан безаш ву, и хӀун тайпа дара и да. Короче. Курышич шо. Шиъ сильнейший доход ду церан. Хьаьжи цӀе йохуш болу нах кхоьхьуш долу ахча, нефтех дерг, кхин уьш хӀума еш бацале, велосипедаш, мотоциклаш, и хӀумаш уьш еш бац. И доход царна дон, дахьа меттиг доцу ахча доккху цаьрга. Просто хӀинца город шен гӀерташ бу уьш, курортный, Саудия, царна латта ду церан. Бу, бу, бу. ХӀинцаре фантастический город хир йолуш ю бо иза, да, представить то яш, абсолютно цара юьйцург сказка ю и. Ва царна ма мегий. Нохчичунна ца мега, только царна мега шайн луъург здание я. И цара хьала мел йина, вуьш здание шу ю вукхал. Цу чохь дӀа а уьхуш болу нах миска нах ма баций, я нохчий бац, оха дуьнен чу хӀорта ахча долу цара цу чу боьхал цӀенал лелайо. Дубай яц, хӀинца бусалба моьттучун бакъ дац шун, Дубай бусалба яц шун. Дубай пляжнаш ю шун, кхечахь санна керста пачхьалкхехь муха эр дара хӀинца ара бусалба вай. Иштта пляжнаш ю шун, шайн дерриге ду шун цигахь. Сон сайн гина шун сон. Бакъ дац шун. И нах конкретно бевзина шун вайна. YouTube чохь, ву TikTok чохь карайо-кх цига съёмкаш, хьуна ма хьайна гина хир ду, и своими глазами со цига ца хилла, дуккха хӀумаш ду-кх цига хьагуш, какой там динный мир. Вообще бала бац цига инзаре, дуьнен тӀе. Инзаре ахча долу нах бу-кх уьш. Шайн луъучу агӀор, шайн луъург деш дуьне ду уьш. ВаллахӀи бу-кх. ХӀинца и исламский фонд йиллина цара мел дуккха через них ахча ду хаьий, хӀара кхуза цхьаволу цхьа нохчи веа охьа, бан цхьа ХӀун дина? Фонд ахь хӀун юьйцу боху аса, Делан дуьхьа дуьйна, бакъ. ХӀун юьйцу вообще ва кхузахь? Бер муха ца ваккха? Хаза. Делан дӀа ваккхар вац, шен нормально хилла. Лахал араваьлла, дӀавахана, тӀехь телефон еттах, майрачо цуьнга. Хьан волахь, боху цуьнга. Хьан веана со, хьан волахь, хьан волахь. ХӀун хилла, боху цуьнга. Ас бахна цуьнга, балур бац. Йо, ша хӀокхунна хӀун лур ду аьлла, боху шен хозяйка. Иштта и ахча лур ду аьлла, ша двойной ахча ло боху. Уже цуьнан манера, цуьнга хьаьжча уже кхетта ас боху, мел дукха ахча лан аьлла, сан интерес яц цуьнга, сан кхин а болх бу безаш, со ларло вац. Ага, короче, ца йича ца йолу, а хӀун ду туда-сюда аьлла. Короче, цхьа вариант ца йитина, дика ду тӀаккха аьлла. Хорошо, запрячу на со. Болх бан дӀаволавелла со. Болх бан дӀаволавелча, цхьана шина дийнахь, иштта болх бан кхочуш дийнахь, цхьана вогӀу везаш, цхьа меттиг нисъелла сан. Телефон етташ, со цхьана вуьйр бохур дац, со ца веача, кхетар хир бара шуна, дела, хьала директор маьждиге а хилча, дела, бусалба хир ву хьала. Аьлла, йох. Цу чохь ас болх беш, соьга хьовсуш ву, ас ламаз до, ца до, ас ламаз ца до, лечкъаш вац со, дела. Ца цигаьрка а ву, ас ара а волуш, дац, чохь ца волуш, сан цигаьрка ас хьан вогӀу со. Йох, со кхолош, дела, вайн ца, ламаз ца вена. А и как раз, дела, мархи бутт бу хьуна и, короче. Йо. Соьга, дела, телефон тӀехь, тӀехь боху, со генахь ма ву, телефон тӀехь боху. Ша 30 минут хан ло хьо хьан ца валахь, короче. Ша чохь мел йолу хьан ерг инструмент ара кхуьссур ю хьуна. Ас боху, ма кхоссахь бац ара. Со гено ву, 30 минут тӀехь кхуьур вац со, транспорт ю, хала ю. Полтора часа со управиться дӀахьожур ву, со дӀавогӀу. Со кхин а чехка хьакхечи со, дела, со ша инструмент ерг ара кхоьссина ю-кх. Ну, хӀун дийр ду, дац, дела, хьажа, иштта бу-кх аьлла. Сайн стресс ца еш, сан меллаша инструмент хьаэцна, дӀаваха гӀерташ волу со, со неӀ хьаийлина. Сразу сан провокационный вопрос задан кхисси цо, дой даккхо, мохь яхо, уже парбетта волу велла, ас боху дӀа а хьажна, эй, ба, сабар де. Хьо директор вац маьждиге. А, хӀун ду, мархи бутт, а, ма дӀахеца, ба, а, сан бу де бо, ба, дӀавала, вала, короче. О, ша къа де де, движение йоккхур ю хьуна кхузахь, боху ша, хьуна мила ву ца хаьа. Ой, хьан луъург де, ба, доггина гинера сан, хьо сан пассажиршна. Хьан ве, иштта бу-кх иштта. Шен луъучо шен луъург дийца, но и ду-кх церан дин. ТӀетовжуш болу шайх буй, уьш тӀетовжуш болу, ва бохуш, акхар беза буьйцуш болу. Церан просто, церан жизни ца ховса, буьйцуш санкци дойнаш дохуш, со ца Ӏедал дац, сан дов деза ца деза сан. Меллаша дӀа боккъа тухий дӀавоьду со. Нагахь санна сайн цхьа куьйгаш детташ, ойхьаза волуш вацахь де, ойхьаза валлал бакъдерг дийцича, сацо хала дац, но ойхьаза бага еттарх цо, это твои проблемы. ДӀавеа со цигахь. ХӀинца Саудехь ешшаг, иза хир йолуш ю шуна, иштта кхин тӀехула йоккхуш дац. Яц бохучо, ткъа Дубай хӀунда ду уьш, хӀунда бу уьш иштта купальникаш царна и Бурдж Араб юххе, хӀинца тӀекӀалбала Ӏаш. Кхин дехьа йогӀу меттигаш йолчохь, хӀинца интернет чохь гуш хир ду шуна, сайн гина, цара шаьш точка бина, тхо а бохуш дац цунна аьлла соьга, дац иштта. Иза гуш ма дуй. Кхара беза хеташ болу шайх шен личная жизнь просто мелла а хуьлу хьажал шу. Ца хьовсуш. Вайн вообще бала болуш нах а бац кхаьрца. Шайн самолёт, представь, самолёт дина цхьа хьозарчаш. Цара дӀаяьккхи интерес йолуш нах бу уьш, уьш лебеш. Деши гӀаланаш гӀерташ, хьо куьзганаш гӀаланаш гӀерташ, занаш гӀерташ. Бохкуш болу нах кхаьрца бала болуш бац, я придуркаш яц царна тӀаьхьара йолуш. Кханна ялийтал дӀа а вай Дубайехь тахана, цхьана дена ялийтан вайна же. ДӀагӀо. Тела дуьхьа лурам яц, Иза по кайфу меттиг ю действительно, хаза меттиг. Ну, цига хьуна жизнехь ду, хьуна ВНЖ а делла, хьо охьа а хайна, хьо волавелла. Хьо бусалба валахь. И гӀазкхий мел дукха беза хаьий царна. И гӀазкхий бу цигахь дукха берш квартираш эцна Ӏаш. Уьш чаш и гӀазкхий беза царна, дац? ХӀунда беза ца хаьа суна. Церан гӀазкхий чӀогӀа дукха беза кхин цӀарах болуш. Церан массо курорташкахь ма бу и гӀазкхий, хьал Египте, массо метте. ГӀазкхий, цу Ӏарбой черты лицаш ца гина, цхьа грубый де, цхьа мясистый бу церан батош ховший, цундела уьш шаьш санна дукха беза царна. Шайх тера болу дела. А вай ца дешна царна, вай Ӏехадо шуна царна. Хьо внимательно, внимательно цу гӀазкхий бат тӀе хьажа, цуьнан юкъа цхьа грубый де, цхьа бедуинаш санна де, цхьа грубый черташ хуьлу церан лица де, цхьа присмотреться, вон ховш, вроде бы гӀазкхий ма бу ховш, хьанна тера бу ховш. И цхьаммо чохь ма баххара до, персаш, уьш и цхьаъш ма бу уьш, ша берш. Элах ца персах, персаш шен бухахь лаьттина бу уьш. Цундела сан беза, беза гӀазкхий, муха ца беза сан, шайн сил дукха беза сан гӀазкхий. А вай нохчий иштта ца беза хьуна царна. Просто ас наблюдать чӀогӀа дина царна, со воца ца хоуьйту, суна хаа ма лаарий, сайн чисто для себя, дац. Вай иштта ца деза царна. А гӀазкхий дукха беза царна. А Ӏарбошна американцаш чӀогӀа дукха беза. ЧӀогӀа дукха беза царна американцаш, дац. Любой миллиардаш церан дехчара эцна чохь а гур ду шуна, уьш а ло цара цаьрга, цаьрга дуй хаьа вукхана, дукха хан ма ю цара и нефть качать деш долу, хьажий цкъа, ладно, 90-й годехь дуьйна бан ца хуьлуьйту, но за этот период, ну, дехьа меттигашкара чу их ма бай царна дукха нах, дукха ахча ма даьккхиний цара, вай доцурш дукха къаьмнаш ма дай массо а агӀор чу оьхуш. Так что вай Ӏехабелларш буй царах, царна самабовлар гӀоле ю. Сильнейший бизнесмен церан. Йиний хаа, хӀинца-хӀинца хьан гучудевлла ду-кх уьш. Хьалха-м хаа ца хиъна. Делахь, йина-кх цара дукха нахера капе, ау, бехк бац цара деши гӀаланаш йича. Нефть доьхкина ца Ӏаш, цара религи тӀехь стохар хьалха дийцаре, цхьа 50 миллиард дарий. ХӀинцаре ахча ма дуй. БогӀур шарахь. Религи тӀехь доккхуш дерг дара хьуна. Чу ца боьлхуш бац цхьа хӀума динчу. Вайна уггар хьалха Ӏамо деза хуучунна-м хаьаш хир ду, шаьш шех эхь хета дац, иштта лела дуй, нийса дерг, нийса доцу хӀуманна тӀехь. Иштта хуьлу-кх адаман дуьнен чохь, шаьш шех эхь хета хууш, шаьш шех кхеравелла меттигаш хуьлуш хир ю, кхечарна хуьлуш хир ду. Тхан таро диханий ведда лелачу нахана хьайна хаа ца хууш дӀаеллуш, хила ма хуьлий, но хӀокху тӀехь-м эхь хета ма дезий, ша шех, ша хӀун лелош ву аьлла. Ша шега ала деза, со цуьнан лай ву-кх аьлла. Признать дан деза цо. Ша мила ву тӀаккха хуур ду-кх цуьнан шена. ТӀаккха кхин цхьана хӀуманна вала ца йоккху. Царах и пачхьалкх шийна. Царах рабство дӀаяьккхина, рабство йолчуьра царах пачхьалкх шийна, уьш признать дина, уьш нормально, цивилизованно Ӏоховшийна муьлш бу. Вот цара признать дан дезаш дуй хаа дезаш ду вайна. Бусалба вежарш вай ца дина признать. Шозза а. ХӀинца а дийр дац, если что, Дела дац. Цундела с миром надо быть. Вайн гӀо дийр долчу нахаца. Но делахь цаьрца шен цхьа дукха тӀех цу кагвелла отношени хила езаш яц цаьрца а даже. Шен некъ хьакхоьллинчул тӀаьхьа. ТӀаккха нисло и нормально дӀа. Это бизнес ю хӀума ша, ега ничего личного, государство куьйгалла хӀу валхо. Царна тӀехула топить дан ца деза боху ас, гергарлонаш массаьрца лело дезаш ду дуьнен тӀехь. О, осур тӀехь Ӏаш берш бац ду хьуьнан чохь ду. Цара леладахь цаьрца иштта бац. Но царна тӀехула топить деш, Сири дӀайохуш, кхеча дӀайохуш, лаллеш, церан лозунгаш тӀехь лаллеш иштта хила ца деза боху ас. И железно-бетонно хаа дезаш ду вайна и хӀума дуй. Гергарло лело мегар ду, массаьрца дика ду лелийча. Гергарло умеренно хаза, гергарло дуй хууш а лелош дерг. Церан дерг хьа а лаьцна юккъе дийна дӀакхехьа ца гӀерташ. Барт ма бу. И ду-кх кхузахь дерг, кхин хӀумма дац. Гергарло леладора аьлла, вай цӀа признать де дац, если что, масане момент яьлла, и шайнара кхучарна. Кхечара пачхьалкхашна дуьнен тӀе цхьа агӀо ечаьрца цхьа дийцаш хир ду. Тахана хӀокху махкаш тӀелаьцна вай. ТӀаккха цхьаберш хьалхе хьабаьхкина, вешан тӀаьхьабаьхкина. Ас олу кхузахь нохчашка дуй, вурийлаш олий. Аша нагахь санна цхьа хӀума дахь, дан дезаш доцуш хӀокху къоман хӀокху со Ӏаш, со шуна дуьхьал дӀахӀуттур ву шуна олий. Ас цаьрга дӀааьлла ду и. Тхо дерриге гулделлачунна мегар дац шуна аьлла. Ма делаш аьлла. ХӀокхуьнгара гӀо хила, хӀокхуьнгара тхов кӀело хила Ӏаш долуш, дочера лозунгаш тӀехь хӀокхахь вай лелар дац шуна аьлла. Цхьамма кхоссалийтинера, ойла йо, ша шена хӀара тӀе а лаьцна, Грузера хьавалийна дӀа аса лелла волу. ХӀара чоьта урс доьллина, суна хаа ма хиъна и дац, сразу цуьнан шина вешега. Со оцарна тӀехӀуттур ву шуна боху ас дуй, мегар дац шуна и дона, аьтта я. ТӀаккха кхечу нохчаша цхьа дика соьга агӀор аьлча дуй, нийсонан тӀе а веза, сацавира и генавалале, цуьнан тӀаьхьа кхин хьалакхуьуш бераш ма дара гонда. Цара хьаоьцур ма дара иза. Мегар дац шуна бохуш, хӀун леладо вайна, вон болх бина а бац, дика болх бина кхо вайна. Вукхара дуьйцуш дерг и ду, тӀаккха до цуьнан иза дагадайтар, дагадогӀий шуна, Яндарбиев вахана. ХӀун элира цо? Ваша вайн гӀо дан дагахь бац, гӀо ца до вара. Хабар хьийзийра, шу иштта далахьара, шу независимость, ва хӀара далахьара, ва иштта хилча мега хӀума бохур дацара. Отмазка шен ма еза, муха хина, таппел Ӏийр ма бацара, уьш дош ца луш. Иштта сацийра хӀо агӀор дохна, меттах ца валийтар, и церан хӀумаш тӀехь ӀегӀаваьлла деш дара цо. Цунна тӀехьа кхин дуккха кегий молодёжара хьалакхуьуш. ХӀара-м цхьа 30 сов, 30 иштта хир долуш вара и тахана. Иштта бахьа санна, шен цхьа олуш ду-кх, борз яц, цо ша гонда меттиг бех ца йо олуш ду. ШарӀо править дан деза, оха дуьнен тӀе бохург нийса хӀума ма дац и тахана. Ца деза де, хӀора къоман а шен закон, шен Ӏовдал хӀума ма ду и. Тахана хьоьгуш и хӀума дӀакхелур дац, мел чӀогӀа вайн лаалийна долчу хууш ма дуй. ТӀаккха юха иза юха уьйцуш дуй. Оцу и мир шайна тӀе ца хьожуьйту. Хьуьй хӀуй ца хууш, и цхьа пропагандисташ хьалоций, цаьрца къамелаш дар, это ничего не значит. Халифат муха даккхало кхуза? Халифат тӀом ма бу. Гуш бац царна и тӀом, эццахь бен даккхалой цаьрга, шайн латта а ца даккхалуш бу-кх уьш оцу Россия, оккха дуьнен ду, къо деш дац ша. Ткъа представь, вайна мел вести динера, уьш вай вортан тӀера дӀабаха. Эти Украина дӀахьажош. Пал ма буй. Шайн хилча наркоман вац олар. Селони цхьа разборкаш яцара. Суфистчий, ваххабистчий. Ингушетия бара. Цуьнга цхьа жима хьовсуш вара со, цхьа жима аьлча дика хьаьжи со. Иштта церан и хьан мел буьйцуш болу и гӀурт буй оцу юкъера, цхьа хӀун яздина, хӀара иштта дуй, цхьа хӀун яздина, чо иштта аьлла. Короче, шиъ и бакъ ву-кх шиъ. Полностью. Оцунна бух бу, иза а бакъ ву, дӀочунна бух бу, иза а бакъ ву. Кхин цхьаъ шиъ цу юкъе, кхин тӀетухура, уьш и шиъ бакъ хир вара. ХӀунда аьлча берш ссылаться деш бу уьш, цхьа хӀун аьлла шайх вуй, цхьа хӀун аьлла Ӏелам стаг ву, иштта аьлла, цо цунна иштта маьӀна дина, цо хӀун аьлла дина аьлла. И вот этих маьӀна динарш, маьӀна до бесконечности ду-кх цигахь. Цундела оцо дуьйцург нийса хила йиш йолуш ду. Цуьнан, короче, шайхнаший, устазаший, царна тӀетевжина. ХӀокхо дуьйцучунна тӀетевжина, хӀара а бакъ ву. Короче, любойчунна иштта меттиг карор бу-кх цигахь, даже буддистан, любой хьавеана баптистан, милла а вала. Иза любойчунна цхьа бакъо карор ю-кх. ХӀинца ши и вовшах лата а лаьцна, цу шимма вовшах вийчи, и ши и харц а хир ву, ши и бакъ а хир ву. И шиъ бакъ хилар, ши и, иза а карор ду цигахь, и шиъ харц хилар карор ду цигахь. Короче, на любой случай жизни. Шамок, ши дика дехийла, вежарий, йижарий. Хоза, ИбрахӀим. Маршалла, дика хезна, массаьрга маршалла ду соьгара, бехк ма билла, иштта юкъа ИбрахӀим, и шиъ кхин чохь саг вацахьара, ма вовшах хьаьрчар вара и шиъ, варий. И ши ваша валахь хьаьрчар вара кхин шу вовшех. Де, дай кӀанти валахьара а вара. Дера вара. Ма вочу хьолехь бу уьш бу. Шаьш оцу хьолехь дуй ца хууш. Шаьш дуй ма хаара цара. Шаьш хӀунда ду ца хаьа, тӀаьхьа кхин меттиг яц. ХӀинца. Цхьа ойла йича, оцу зуьрчашкахь болу нах, массо а кашкашкахь кхийчахь. И нах, хӀун нах бу сан ойлехь? Оцу вай гуттар а и чӀогӀанаш бу бохуш, буй и туьркхой балахь, и муьлш балахь, и исламца чӀагӀлуш хьабохуш болу. Цара использовать бина нах бу уьш, далахь шайн хаза даржехь. Вы тоже, хоть и шу гезаре елахь, дуккха уьстагӀаш шуна тӀаьхьа хӀуьттур бу, уьстагӀаш гулбе аьлла. Оцу Шамил тӀом беш, дӀахьаьжча, цхьа картина ду-кх церан Гуниб бу аса, цо тӀом беш, оцу гӀазкхашца цхьа доккха картина ду-кх. Оцу картина тӀехь долу сурташ тӀехь рисовать динарш, гӀазкхийн формехь, гӀазкхийн батош йолуш солдаташ бу рисовать дина. Горчашций тӀом беш. Ахь боккъала ахь, ша ма-дарра ахь, и хӀума ахь, ойла йича, изза суьйлий ма бу уьш, форма муха цара йоху, изза суьйлий, гӀумкий, кавказчаш ма бу оцу кавказчашций тӀом бинарш оцу чохь. Оцу чохь, вай чохь, массо а меттахь оцу гӀазкхаша использовать беш берш, уггар хьалха вай гуттар а вовшийн цӀий Ӏанадойтуш берш. Уьш ма бу шайна бохк баьлла болу и Ӏовдалш. Аух бохуш, хьаэлира цхьана аух хир, цхьа тӀаьхьа кхин хабар даийта аьлла, ас хӀун ду те цигахь аьлла. Тахана маьждигашкахь Хьо хезаш вац хьуна, Булат. Тахана маьждигашкахь аьлла, иза хьахийначул тӀаьхьа, кхин цул тӀаьхьа хезаш вац хьо, Булат. Ас палки боши бохуш вара цигахь. Микрофон юкъаваьллачо жимма хӀума дийци ас. ХӀинца хьажийра со иза Меккахь население, 2 миллион население ю цигахь. ТӀаккха дика хӀора шарахь цкъа марха бутт дӀабоьлча, цкъа оцу чу боьлхуш болу нах 3 миллион стаг ву, и минимальный количество ю шуна иза. Цара хӀораммо 5000 евро охьадиллича, минимальный сумма хуьлу шуна цара цигахь. Адамийн деӀахь йина чулгӀанашкахь луьйш долу ахчий, туалетный бумагахь йина кинигаший, уьш муьйцур яц цара. Иза увеличить, умножить дича, 15 миллиард ахча хуьлу иза. ТӀаккха и разделить, юха цул тӀаьхьа разделить дина, 2 миллион стагана и дӀадекъча, 7500 евро хуьлу цигахь. Делан дӀа ма чӀогӀа банка, ма чӀогӀа финансированный вариант ю. И вай я еза иштта цхьа хӀуппалг яц дӀа а хӀоттина. Вайна хьажийта хьа а диллина хӀума дан дезара вай. Действительно, чӀогӀа иштта Ӏаш хилла. Пустыня кхин вариант я а ма яц и. Я тӀулг бац, цхьа хӀума а яц. Я тӀулгана Ӏибадат деш, цундела Ӏийна-кх уьш. ТӀулгахь цхьана Дела а воьлуш, чӀогӀа доккха хӀума хилла-кх царна тӀулг карийча пустыня. Ма чӀогӀа финанс сам чу церан, действительно, ямхьа. Со велаш, дехк ма билла, не по теме аьлла. Ахмат. Апти Аронович, всегда рад тебя видеть, слышать. День сегодня сложный, потому что вчера было слишком много всякой информационной шумихи, атаки, ожидания чуть ли не атомной войны. Что происходит? Как ты видишь происходящие события? Владимир Рудольфович, здравствуй, дорогой. Взаимно. Всегда приятно разговаривать с умным человеком. Ну что, на самом деле мы находимся, наверное, на грани грандиозного шухера, как говорили раньше. Вот ситуация такова, что действительно, как бы оно ни было, вот кто бы сейчас вот не паниковал и в какой форме бы это у него ни происходило, мы понимаем, что наш враг осознаёт, что уже война данная им уже проиграна, и, естественно, один сумасшедший, который уходит с должности президента Америки, другой просроченный, который понимает, что с его уходом однозначно вот эта поддержка заканчивается. Ну, предприняли попытку для того, чтобы, ну, сделать эскалацию. Я так понимаю, что многие люди, которые слушают и верховного главнокомандующего, и то, что происходит у них, знаете, как вот у всех такое мнение, что вот почему мы вот прям сразу не взяли и не ударили ядерной бомбой по всем нашим врагам, прям по Америке. Ну, для того, чтобы осознавать, что реально происходит, и понимать, что нельзя делать шаги, которые станут для нас тоже безвозвратными, мы должны для себя чётко выработать алгоритм наших действий. Алгоритм наших действий, он предусматривает прежде всего здравомыслие, наверное. Вот это в первую очередь должно быть для нас самым важным фактором, чтобы мы были здравомыслящими. Ну и в этом вопросе, наверное, всё-таки надо отдать должное, что наш верховный главнокомандующий Владимир Владимирович, он действительно в этих всех вопросах очень хладнокровен и очень здравомыслящ, что нам позволяет каждый раз избежать критических ситуаций, которые могли бы нас привести, наверное, действительно уже к крайней точке, которая уже ввергнет весь мир вот в эту ядерную войну. На передовой у нас ситуация, я могу сказать, что очень даже, как и прогнозировалось, очень хорошая. Наши подразделения на Донецком направлении, Кураховском направлении ежедневно идут вперёд, ежедневно освобождают по одному, по два населённых пункта. Здесь, на нашем участке, на Курском, наши подразделения вот позавчера, вчера продвинулись тоже очень хорошо на двух участках, примерно почти на километр, можно сказать, и там, и там продвинулись. Очень большие участки освобождаются, выбивая противника. Ощущение того, что у Зеленского, как бы он что ни хотел, что он пытается любыми силами удержать Курское направление для того, чтобы было чем торговаться, а понимание того, что торговаться ему всё равно за стол переговоров садиться скоро придётся, оно есть и у него, и мы прекрасно понимаем, что любая война, она всё равно рано или поздно завершается за столом переговоров. Поэтому могу сказать, что враг предпринимает все действия для того, чтобы втянуть Америку, блок НАТО с нами в такое состояние, чтобы никак нельзя было останавливаться. И, придя к власти, чтобы Трамп вынужден был продолжить вот эту траекторию действий вот предыдущей власти, как говорится. И в конечном итоге, если мы с вами будем грамотно действовать, я думаю, что это для нас как раз и будет плюсом, который в конечном итоге приведёт нас к той победе, к которой мы шли на протяжении 3 лет. Апти Романыч, вчера многие вражеские источники разгоняли, что первые удары нанесены по территории Курской губернии и Storm Shadow, и ATACMS, что чуть ли не поражены командные пункты, страшно высокие потери. Я вчера был на связи с Валерием Николаевичем, спрашиваю: «Как ты, что там?» Говорит: «Да ну, нормально всё, работаем, всё у нас нормально». Что произошло на самом деле, что часть информационной кампании, что правда? Ну, по Курской губернии удары нанесены. Чем они нанесены, мы узнаем, наверное, после того, как будет проведено расследование. Теперь вопрос насчёт командования. Ну, они думают, что командование сидит, наверное, и ждёт, пока они в них будут стрелять, что ли. Ну, хорошо, я тоже нахожусь на том же самом, считай, пункте управления. И чё-то я, как вы видите, жив-здоров, даже мой флаг не помят сзади, видите? Поэтому это всё информационка, которая разгоняется как раз вот и в пику вот как раз той ситуации, что якобы вот ударили штормом Shadow и ещё чем-то. А теперь встаёт вопрос. Если они могли ударить по нашим командным пунктам, знали, где они, а что им мешало ударить теми же самыми химарсами? Потому что время подлёта химарсов абсолютно спокойно, и время, и расстояние доставало по тому же, как говорится, имению Юсуповых, куда они вчера ударили, скажем, и до сих пор они туда тоже били. Так что поменялось? Они считают, что прям в имении Юсуповых находится командный пункт наверху, и из фарфоровых тарелочек и чашечек командующие чаи гоняют? То есть они так себе это представляют, да? Мы просто вчера там не успели собраться на чай, а так мы вечно там чаи гоняем, понимаете? Так что такие дела. Ничего не поменялось. Владимир Рудольфович, знаете как? На самом деле, ну, мы с вами знаем, что это тоже одна из стадий такой гибридной войны, когда делается всё поэтапно, выбрасывая определённую информацию, воздействуют, получается, на массы. В данном случае они пытаются убедить народ России в том, что вот щас прям произойдёт какая-то страшная картина, потому что, видишь ли, просроченный может там чем-то по нам ударить. Ну, вопрос номер один. Они и так били всем, чем можно было по нам. Всё, что у них есть, они по нам и так применяли. Ничего, как мы с вами знаем, на передовой от этого не поменялось. Теперь второй вопрос. Ну, я как вижу вот ситуацию, почему-то все думают, что вот взяли они, применили дальнобой вот этот вот, и теперь Путин должен прям сразу вытащить, значит, чемодан с красной кнопкой, нажать и вот стереть там с лица земли там всё, что можно и нельзя. Теперь вопрос. Нужно ли нам, чтобы так произошло? Нет, конечно. У Америки и блока НАТО есть много врагов, которые на данный момент воюют, скажем, на разных участках. Что нам мешает дать их врагам, а нашим друзьям и союзникам точно так же оружие, которое они применят по их базам? Почему бы нет? А кто нас за это будет потом обвинять в чём-то? Нет, мы можем сказать всегда, что, извините, мы вот, как и вы, помогли своим союзникам. То есть, когда говорят, что будет пропорциональный, значит, пропорциональный ответ действиям наших врагов, там очень много разных, значит, пунктов, которыми мы можем ответить нашим врагам. Поэтому не надо, мне кажется, поднимать панику, наводить суету. Всем надо чётко для себя понять, что в данном СВО Россия уже победила. Когда я это говорю, некоторые там говорят: «Вот, ну до сих пор враг на территории Курской области». Там. Знаете, первая победа Владимира Владимировича Путина, нашей страны, заключалась в том, что мы имели мужество противопоставить себя вот этим сатанистам, войску Даджаля, Антихриста, как мы его называем. Это была наша первая победа. Второе, это то, что мы всё-таки уже на протяжении 3 лет выстояли в таком формате, что даже весь этот блок НАТО со всеми своими ресурсами ничего не смог сделать, что ни говори, с Россией. Мы помним, как кто-то рвал в клочья нашу экономику, кто-то говорил, что мы всё уже, как говорится, готовы распасться, третий говорил, что у нас больше уже нечем. Это, оказывается, не Россия напала на Украину, а блок НАТО напал на Россию и пытался захватить, а русские во главе с Апти отстаивают. Выстояли. Воевать, что, ну, мы помним на протяжении этих 3 лет, как эта ситуация развивалась. Ну и сегодня итог. Россия имеет крепкую экономику, Россия идёт вперёд, каждый день освобождая по одному-два населённых пункта. Третье. Сегодня Россия может уверенно противопоставить себя любому союзу, то есть блоку НАТО. И мы видим, что Россия не то что не изолирована, как они говорили когда-то, а наоборот. Мы видим, как вокруг России объединяется весь здравомыслящий, как говорится, мир, и мы видим, что много государств присоединяются каждый день всё больше и больше к Российской Федерации. Поэтому это победа, которая должна быть для всех очевидной. А то, что на передовой мы должны, как говорится, освободить нашу территорию, да, это надо сделать. Но опять же вопрос, должны ли мы броситься туда таким образом, чтобы уложить весь свой ресурс и потом поднять руки и сказать: «А, всё, уже нам делать нечего дальше», или мы должны всё-таки это сделать грамотно, квалифицированно? В данном случае, я считаю... Хороший вопрос. Да. Ответ, правда, на него очевидный. Скажи мне, вот враг, я смотрю, реально сошёл с ума на то, чтобы находиться на нашей территории. Сейчас строят оборонительные линии, закапываются от Суджи до Сум. Мы же это всё видим, понимаем, и наверняка планы есть. Вот, как я понимаю, закончилась эпопея в Ольговском лесу, то есть зачистили его. Ребята продвигаются. Ты хоть скажи американцам, они то так волнуются, они боятся, что там сейчас 100 тысяч корейцев появится. Говорят, мы не знаем, есть или нет, но на всякий случай нам так страшно, так страшно. Ну, корейцы... Ты, знаешь, камерой поводи, вокруг тебя там случайно не сидит большое количество корейцев? А то, знаешь, они одну Марину Ким если увидят, скажут, что всё, пошло нашествие. Вот на самом деле наша подружка Марина Ким очень достойная девчонка, Да, по-моему, потрясающая. Да, её бы одной хватило для того, чтобы они тут всех перепугались, прям вот я не знаю, в какой форме. Ну, смотрите, вот, Владимир Рудольфович, ну, ситуация какая? Корейцы — это наши союзники, с которыми мы подписали всеобъемлющий договор, что мы будем помогать друг другу при любом раскладе. Даже если бы сюда пришли корейцы и начали бы нам помогать, то есть чисто пришли бы добровольцы там или ещё кто-то, вообще, ну, этому и удивляться-то не надо. Почему? Потому что мы видим, что на противоположной стороне нам противостоит весь блок НАТО. Мы там видим иностранцев со всех государств блока НАТО. А чего они такую большую панику через 3 года своего присутствия на всех участках-то уж подняли по поводу корейцев? Я знаю, что корейцы серьёзные ребята, но, конечно, мне очень приятно, что... Апти Аронович, прости, конечно, при всём уважении к серьёзным ребятам, серьёзнее наших ребят сейчас в мире нет. Так я же об этом и хочу сказать. Я хочу сказать, что корейцы серьёзные ребята, но, однако, извините, 3 года противостоять блоку НАТО, который целиком объединился против нас, вряд ли кто бы смог. Даже любой государство возьми самое сильное в мире, вряд ли кто бы смог это сделать. Я как раз и хочу сказать, корейцы серьёзные ребята, все там наши союзники серьёзные ребята, но в то же самое время нету ни одной армии на сегодняшний день в мире, которая могла бы сравняться с российской армией. Вот где суть. То есть, получается, мы их 3 года тут мутузим, как я не знаю кто кого. Они, получается, из этого такую трагедию не делают. А тут, видишь ли, они начали кричать о там 10 или сколько там тысячах корейцев. То есть сама суть. Что бы они даже поменяли бы, если бы они даже у нас и были бы, эти 10 тысяч корейцев? К тому, что мы уже и так делаем. Да только сами бы обучились, и было бы для них это полезно. Да, То есть набрались бы, да. Поэтому здесь они истерят, и хорошо, что истерят. Ты знаешь, меня всегда огорчает, когда я слышу эту тему: вот чеченцы там то-сё, а вот здесь вот татары, а вот здесь вот грузины, а здесь евреи. Вот я никак не могу объяснить людям, что в Красной Армии все бойцы Красной Армии. Вот все воины Красной Армии. Вот гордость чеченского народа Апти Аронович Алаудинов — русский генерал. Вот я вот просто, чтобы вот они, вот эта вечная попытка раскопать национальность, кровь, вот что-то, а вот что. Но ты в этом плане, конечно, просто герой. То, как ты высоко держишь марку и всем всё объясняешь, просто молодец. Но не случайно отвечаешь за военно-политическую подготовку. Совершенно верно, русский по-русски. Владимир Рудольфович, это же тоже одна из составляющих гибридной войны против России. То есть самая больная точка, которую можно раскопать и сделать так, чтобы на ней можно было сыграть, это как раз и есть межнационал. Поэтому мы, в принципе, должны прекрасно понимать, что ни один человек, который является государственником, ни один человек, который душой и сердцем болеет за Россию, не будет делать на это особый упор, акцент и на этом что-то раскачивать. Есть такие люди, которые в паспорте пишутся русскими, но мы видели, где они находятся и что они пишут против русских и России. Русский — это не тот, который в паспорте имеет графу «русский». Русский — это состояние души. Это мы все вместе взятые. Приедь куда угодно за границу, вот ты же им не доказываешь, и никто у тебя не спрашивает, кто ты по национальности. Они говорят: «Русь, Русь, да, Руси». Да, вот и вся суть. Поэтому, как сказал Расул Гамзатов, в Дагестане я аварец, в Москве я дагестанец, а за границей я русский. То же самое. В Чечне я чеченец. В Чечне, получается, я чеченец, а в Москве я кавказец, а за границей я русский. Ну что поделаешь, такова наша. Спасибо большое, дорогой друг. Командир легендарного спецназа «Ахмат» был у нас в эфире. Заместитель начальника главного управления по военно-политической работе. Подпишитесь на Вот только что приехали в Курск, привезли для жителей Курска и военных вот такую вот гуманитарную помощь. Пошли, да, покажем, как наши волонтеры работают. Тут у нас, получается, мы распределяем, да, всю гуманитарку. Наши мародёры, бара цо. Волонтёры. Пакеты покажи. Так, вот так мы, опять же, собираем всё. Да, то есть крупы, макароны, гречка, сладости, чаи, да, тушёнка. Это, опять же, и жителям Курска, и нашим военным. Ну а кто тоже хочет поддержать наших бойцов, то реквизиты будут тут на экране. Сейчас на самом-то деле очень мало кто помогает. Коча, передай привет. Всем привет. У нас там это ещё два мостика для штурмовиков. Коча, Михаилу Нигматовичу. Огромное тебе спасибо, брат, за ту поддержку, которую ты оказываешь нам. За предоставленную помощь в специальной военной операции нашим волонтерам. Спасибо большое, брат. Значит, берегите себя. Служу России, как говорится. Служу России. Спасибо всем лохам, ала дезаш ма хиллера цо. Бусалба нах ца беза шуна. Аса часто бусалба нах, ну. БӀармат. Эццаза снимка а яьккхина, уже на рынок дӀаяьхьна, аса 100%. Для и местных жителей аьлча, уже всё, знак ма ю церан. На базар. Пхьарма данач, иштта так и так, ма хетта баш хуьлуш яц, иштта аса хьайилла чу дара те помощь аьлла. Царна нислуш берш, вайна нислуш бац те. Алаудинов ша за граница хилча санна, там Русь, бах, Русь. Колхозник ву. Владимир Рудольфович боху, цӀе отчество муха йолуш? Паспорт. Шатилин санна яккхар цо, Шатилин санна. Ну, наконец-таки, тӀехь хуьлуш бу уьш, цхьа национальность хӀумма цига Россия йоций, что ша вега русский вуй цӀе юкъа бохуш верг. Внутри цхьа хӀумаш ма яц, кто ты по национальности бохуш. И хӀун боху ду ца хууш. Национальность, гражданство ю. Россия массо гражданство российский ю, значит, русские все, кто имеет гражданство Российской Федерации. В том числе и я. Душой, россиянин. Душой гӀазкхи, русский. Не, россиянин вообще нету. Россиянин гӀазкхиш бен олуш дац. Russian ду иза дуьнен чохь любой меттехь. То есть русский. Русский, россиянин, и разный, чу гӀазкхиш специально юьйцуш иштта. Аккуратно дуй. Мировой политикехь шайн проталкивать деш. Ну, все русский дуй. Пармат, правительство вообще цхьа а пост занимать деш, вуй те, цӀена гӀазкхи ву аьлла, русский аьлла, корниш йолуш, вуй те царна юкъа. Гражданство отказаться дан хала дуй те, хӀумма хаьа шуна атта Европе Ӏаш? Хала-м дац, но дан оьшуш дац хьуна, гӀуллакх ду пока. Всё равно кхана-м ваха везахь. Акхар юха виза ца луш, дог кӀетӀалг ду хьуна. Россия цхьа гӀуллакх дац вай. Ткъа шера эггара уллера нах дӀабевлча ца ван йиш ца хилла. ХӀинцачул тӀаьхьа со Россия ваьлла цига ца вахча. Делахь, ахь заявить дичхьана, ахь проблема метташ вац хьуна со цига. Окей. Мичахь дан деза заявить? Посольство дан дезий? Хьалхо кхуза веллаш хьо волчеран префектура хьан кехат хьаделла меттиг яц, цига интернет чу а ваьлла. Цига чохь хилон вопрос в этом аьлла яздинчу чу язъе ахь, тӀаккха цара хьан майл тӀе ответ хьадайта дона, хӀун дан деза, кехат хӀума а муьлха яга еза. Баркалла. Маршалла ду массаьрга, буьйса дика хуьлийла массаьрга. Маршалла, маршалла. Абака, аьлча, вирус ца хаьттаса, мародёрка бахьа. Аса мел дерг дага а догӀу хьуна, мел дукха ваьлла йо. Валла, вирус ца хаьттаса. Эл да, действительно, да, кхуза арахь, арахь волуш, юха машен чекхйолуш, дика ца хезна, цхьа тера хийтира суна, цундела хийтира. Цунна аза а баккъал открыто хьаэлийта техьа аьлла, дагадеана. Ахь нис, ахь нис барон, нис, хьо нис кхеттера, мародёрш барон. И хӀинца оцу риторика яра? Оцу мила ву жёлтый ву, мила ву Алаудинов. ХӀинца цуьнан хила риторика яра, вот иштта хила езаш ю. Хьо цхьана русский шайн юкъа вахана, нохчашна дуьхьал тӀом беш, американчин, украинчин чохь ежуш, хӀун а дина. Раз уже хьо хьай цхьа сом дохкуш или нацеп хиъна цхьа хӀума дуй, пожалуйста, я русский, аьлла, дӀавахча, я за Русь, я, короче, Россия, а, иштта нормально бу. А то, да, а то шен цхьа сом дохкуш ву, нохчи къам дуьйцуш, чеченцы, хӀун а дина, ца оьшу шай иштта, я русский аьлла. Любой дӀавахана цхьана Палестина, я палестинский аьлла, да? Фу, цхьа шишани, мишани, уьш а ца палестян аьлла, цӀе а тиллина, дӀавахча нормально. Нохчи тут при чём вообще? Вай, мы тут хӀокхо дӀа а вахана, гӀаьскхи генерал хилла кхо ахча даккхарах, кхо нахана мотт беттарах, нохчи къам ма дийца вообще. Вай бац ца болх ца бара цо. Болх бе, болх бе, мотт ма бетталц. Вай бац ца болх бара. Не, нормально ше, да, гӀоза лелабойла цунна, просто я русский, дӀадерзича нормально ду. Абак, бехкам билла хьуна. Цхьа ала гӀерташ юкъа. Именно, ош дерг, да, кхин тӀетоха хӀума дац цига. Валлахи, дарах иштта ала дезаш хила бу ош, по идее. Цара мел дерг, олуш дерг шаьш ала ма аьлла, тӀаьххьа тӀе а тохий галдаккха чеченец аьлла, дуй. ТӀедош цара олуш дерг чӀогӀа товш берш. Абаки, жима хьалхо и, до Монголехь шапашки бахана дӀасара истори юьйцуш мила вара ца хаьа суна иза. Толк вара а хаьа, Израиль вара а ца хаьа суна. На ходу вара со. И цхьана хенахь Монгольская Народная Республика бохуш, Советский Союз царна цхьаьна цхьа как бы, до, хӀу яра иза, Финляндия санна, иштта юкъахь йолуш, циге служить дан а оьхуш. Иштта движение яра цара, тӀаккха и шапашки бахана хила мегаш бац уьш бохуш, ойла еш Ӏаш вара цигахь. Циге. Делахь вай нахчах кхаьчча цига цецвала хӀума-м дац, бакъдерг дийцича, цхьа саг цига дехьа волуш валахь. Делахь, например, нохчи хьал служить деш чехи, венгри, оцу юкъана всё равно цига ваха а возможность хилар, турист вахана а. Ну, Монголе суна непосредственно цига служить динарг хӀинца а волуш ву иза. Уже 63, 65 иштта хир долуш. Оцо йийцар суна, цо нет-нет, цхьа дежурный дешнаш хаар церан. Цхьа чӀогӀа шаьш вон ца Ӏар бара цо, ну, цо хьадуьйцуш долу сурт цхьа степь, кхин хӀума дац, олуш дийцарах цо. 50, 100, 50, 20 километров дӀасаоьху. Делахь и монголаш болчу нохчий бахана, ца бахана ца хаьа суна, нохчийчу монголаш хьакхаьчча ма хаьа суна, аса тхан юьртахь бу уьш. И Висмурадов дуьйна патриот ца гина шуна? Цигара вен ма ву. Монгол ца, вай цӀахь тӀеэцча бомбанаш йолушехь, таджикаш бер, милаш бер олуш. Овшам бохура вай, ков тохий а, сагӀа доьхуш лелаш. Царна бен баш ца хетара, керта всё равно цхьа хӀинца, Абак, хӀинца вайн нойтри бу узбекаш. Да, уже чӀагӀдала гергарло даккха. Дела вазлура бу-кх. Вай нуц волуш дуьйна, уже гӀалахь шайн ресторанаш, хӀун яхьа дина дика, хаза охьа а хаийна. Даже тера велла волу да дуьйна, уже оккхахь дӀа а воьллина. Нормально дӀанисса массо а. Валлахь, со чӀогӀа цецвийларх цара нах, цхьана гора, цхьана юьртара кхеташ боьлхуш, цига уьдуш лелаш, всё равно иштта царна ца хетара бен баш. Делахь хӀара положение а хиг яц аьлла, ца Ӏара вон овшам. Главное, шайн цхьа кхал хӀума елча баш реза а ца хилар вон, ахча ца делча, дуй? Таджикаш дуьйна, и сагӀа доьхуш берш памирчаш бу боху. Памире Ӏаш берш муьлш бу, и цхьа чалмиш хьажа хилар-кх уьш дуьйна сагӀа доьхуш, и уьш бу боху. Шаьш иштта дац боху таджикаш. Вуьшта вайн бовза ма ца бевза уьш, хьан вийча, церан суна уьш ерриге цхьа туьркнаш ю-кх уьш. Да, дукха вайн таджикаш бу. Вай санна сразу къастийна охьадилла къам ца хилла-кх церан. Юкъахь пуштунаш, муштунаш церан доцуш, иштта бекъа а белла Ӏаш бу-кх уьш. Делахь ас оцу хьалха а элира, армехь хиллачунна хууш ду иза. Вуй киргизаш, важа узбекаш, церал а таджикаш дона дукха гӀоле бу. Туркменаш ма вообще идеальный, уьш вообще цхьа безобидный дона. Вай тӀаьхьа дона гӀунки мо бу цхьа добрый адамаш ду-кх уьш, цхьа дов ца дезаш. И санна бу и туркменаш. А и узбекаш, и киргизаш, уьш вообще дона шаьш дехалча мегар йолуш хӀуманаш яц уьш. Уьш ткъа таг, уьш хьо цхьаъ валахь тӀекхетар бу-кх уьш хьуна. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, пхиъ хилча, хӀума яла а ца яхь. А таджикаш иштта бац. Таджикаш более цхьа мужественный хета суна. Узбекашкий, киргизашкий хьай. Средний азиаташ бац церан бахкина. Амма вай Кавказехь кабардинчий, дерриг борша а йоцуш хӀуманаш яц, хӀу лаьтта тӀе лелар йоцуш, эццул борша йоцуш кабардинчий яц. И чуркнаш. Гича мегаш Ма, але, лай ма доху, но, да. Але, та, ма, та. Осуждаем, Алдина. Кхин ма ца хилча дац. Ассаламу алейкум. Олий дац. ТӀаккха дона дӀаюьйлу-кх уьш, борша йоцу хӀуманаш дона. Осетинаш дуккха а гӀоле бу, эцу кабардинчалла къамел дац кху тӀехь. Дуккха а керста балахь уьш, дуккха а гӀоле бу-кх уьш дона. Хьуна тешаме а гӀур хьуна уьш, ай кабардинчий эсера борша йоцуш хӀуманаш яц. Суна-м ца гина уьш, шуна хӀун гина. Маршалла ду шуьга, маршалла ду шуьга. Дела маршалла, маршалла. Массаьрга маршалла ду шуьга. А, коллега, Абади, Дела маршалла, маршалла. Маршалла, Дала ши Дала дукха войла. Уьш кабардинцаш вообще мо Кавказера, уьш до Украина хьабалина, кху метте вахочун нах ма буй уьш. Они вообще, а балкарцы, карачаевцы, они кипчаки вместе с этими кумыками. Но они, кипчаки, всегда помогали нам. Там Бечхан помогали они. Ну, а поэтому их и в Сибирь выслали. Кабардинцев-то не выслали в Сибирь. Ни черкесов не выслали. А выслали карачаевцев, балкарцев. Уьш ваьлла дийр бу выслать, шайн красавец Иван Грозныйна дӀа а елла, Ӏаш бац уьш? Да, Мария Темрюковна была, а, уьш цара хьабаьхкина, хӀанз казаки олий. Иштта массарна кабардинчал лела, Ӏаш лела ца Ӏе мохшун нохчий. Иштта лела, хӀунда ца лела шуна, амана дӀаши. Доккхун дуй, да. Хьармат, Хьармат, цхьа хӀума хаьа суна бакъдерг дийцича. И доцу ван, и тӀом баьлча хана, и Курпин пост юй, Дала бала цара дӀа хьакхийта цхьана вала, цара беана бо бала бу вайнахага. И хаа ма хаьа массарна. Как раз уггар вай кӀел дисинчу хана, вай машенаш сийчеш, даже литр цара царна тхо. Иштта боьха бара-кх уьш. А вещи надо называть своими. Сий доцу пост яра иза бакъ дийцича, первый тӀом баьлча. Была, была, цӀий мел ца Ӏара уьш. До того вайнахана балийна болийра уьш. ГӀазкхаша ца леладора цара, цу хенахь цара лелийна ду хӀума. Вай хаа ма хаьа, чо. Мел Ӏовдал хӀумаш ю гӀай хьуна, уьш дац. Бовза суна уьш дика, бовза вара со уьш дика. Со верну. Цари уьш, уй, гаишникаш дона, гаи, дӀа муха эцна ца, мел яккхий дебилаш уьш дона, шай суьйлий санна. Хьо оьгӀаз, на, давай, на, напиши, яр протокол дона, дӀаязйича, хьан фамилия тӀехь пхи ошибка йоккху цара. И хьан фамилия нийса дӀаязъяц царна. Эццул дебилаш ю-кх уьш, и суьйлий санна. Цхьа термаш ле суна, и кабардинчу, и суьйлий. Дика хьалаво ду иза дуьйна, хьаво. Короче, Прохладнехь грузиться дӀахахкар вуьту со. Сацийнах дан, короче. Пустая база, я на погрузку еду. Вах, там туда-сюда. Короче, ахча де шо, да нету ничего, всё, давай, мне некогда. Я, вот, 200 метров я валю, юха сацийна со. А что мне хӀу до база, эй? Юха 300 метров я валю, юха сацийна со. Рентген чекхваьлла, кехат хьагайтал бах соьга. Ас бах уьйцу ба рентген чекхваьлла кехат, ас хӀун гуш дон аьлла. Вот ты щас поедешь, что на рентген. Бах, вот я с тобой вместе поеду, бах, на рентген. Ты чё со мной так разговариваешь, бах? Ас ба, ларта муне ё, ба, я пустой, я на погрузку еду. Короче, дон, вообще, дон, ас дуьйцург ладугӀуш вац, хьеръелла, да, дебил ю-кх натуральный. Йо, ваша цуьнан коллега, дон, цхьа более цхьа адекватный. Эвен, чё у вас тут, ас ба, этот, вообще, этот, какой-то, дон, это, откуда он взялся, ба? И аттестацию юха, дон, и чекхваккха веза, на вас, а лартӀа вац чу, ба? Ладно, что везёшь? Ба, ба, я пустой, ба, я воротарь дӀайина. Ва, вукху дебило, ба, алан соьга. Это что такое, бах соьга? Как это что такое, ба? Почему пустой, бах? А кхин вер ду цуьнга, алан, а? Дебил, цел, цел. Цхьана сахьте объяснить деш ма ваьлла аса, погрузка гойту со, эй. Ну, через каждый 5 километров лаьтташ бара уьш, кусташка вахойшун. Вайнех машен бан сацош яцара. Валла, баьллера хазнех сан баллера. ХӀирий иштта хан бац хьуна, хьан Ижмусал даже, хьуна боху бадар дийзи. ХьастагӀа вайчар, хьастагӀа вайчар оьгӀазвойтина со, Абади. ГӀалгӀаш сацийна со. Эй, гӀалгӀаш юкъа, мусораш юкъа, царна юкъа мусор есть, мусор. Распечатка хьалвал бах соьга, распечатка дӀаелла. Хьавалал, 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 аьлла до, будки чу вига со, язъеш ву цхьа. Со ма ву, гӀалахь са сиха охьаястор ю аьлла, хахкур вуьту со, сайн дагахь дуьйна, сайн собар дан, дӀаараш, охьаясташ дика хир дара, короче, аьлла. Ас бахьажа, ба, хьо хӀун язъеш ву, ба? А, цхьа хӀун яхна постановление ю, хӀун яхна ю, къаьрда ю, хӀун яхна йоккха доп ю, короче. Ас бахьана, и суна тӀехь хьайн и полностью норм выполнить ца йича, кхин ца еллаш ву база. Сан массо а нормально ма ю база, эй, сан санна кехат хьуна хьайн жизнехь гина а дац. А тӀе ма яса хан дон, дӀавайтан, короче, и тептарш яздайн, цхьа эрна, цхьа хьапурш-чупурш яздайн. Хьавеана, тхан хьакиман гайтина, тхан хьаким шен вийна, шен са хаддера. Это твои братья бах, мел эхь хеттера хьан яхьа суна, Абади? Бу, бу, валлахи, бу. Биллахи, дон, а, тунам. Бу, бу. Бу бараш массанхьа бу, бу бараш массанхьа бу, саг вар массанхьа саг ву. А цара бий вац хьуна, хьо нохчи вале хьо. Со хийла сацвира хьо, Малгобекахь. Ну, сан регион, Абади, сан регион, кхиниг йолу тера, цо соьга «Здравствуйте» эли. Ас цуьнга «Ассаламу алайкум» эли. А, вайнех вий, эли. Ву, вайнех ву, нохчи ву. ТӀаккха дӀадоладелира, кхин ма мело, распечатка хьало, хӀун яхьа дӀа. Валлай, оха новкъа ден еза суна. Ас хьоьга хьаста ма аллара, и егге и межнациональный рознь шайга и гӀурт беш, и гаишникаш ю хьуна. Дела вазвар ю-кх уьш. Нах уьш яцара ю хьуна. ХӀинца иштта дац хьуна, хӀинца совсем по-другому, хӀинца дац. Это в то время было. Специально хьалелош хӀума дара, и царна бий вацара хьо, нохчи вале, хьо гӀалгӀа вале. Шаьш копейка яккхар дохку, кхоссавора цара. Кхетий, копейка чӀогӀа дукха езаш ма бу вайна. Вай соьгара ма яц царна цхьа а копейка хир йолуш, дон, мел йоккха нарушение хӀу ича, дон, напиши, олкъа. А там юристы разберутся. Пещера ещё выше, ши тӀе дер, ещё выше пещеры, олу хьо. Я помню, когда Руслан Аушев был, он предупредил их, хьо чу груз, гӀали тӀехь яха груз хьачахьаш болу социал хозий, аз бектар дац шу аьллера цо. Руслан къонах ву, къамел дац цу тӀехь. Цул тӀаьхьа дола дели, тӀарикъат, цул тӀаьхьа дола дели. Беспредел яра цигахь, ша мел сброд дер дукха, судимый, не судимый, милиция ма вара цу хьан. ХӀинца немножко подчистку сделали там. Цу хьан ерриг сброд баьрча цига дукха йиг. Шайн копейка яккхарча. Хе, цара разница яцара, хьо гӀалгӀа валий разница яцара, хьо нохчи валий разница яцара. Ну, суьйли, Абади, суьйли ма суна дукха ду хууш ду, уьш ма ахча дилла ду, цхьацца министро шен, короче, ду, цхьацца пост ду, охьаховшош ю уьш ду, 50 на 50 давай работай олий. До дагадой хьуна, токсичность хӀун нах дина бохуш, короче, ду, цхьа хӀума долийна цара. Ванах хӀун яра цунна? 70 рублей яра хаьа цунна. Цхьанахь. Короче, и гӀо парасица дола а дина, юкъа дӀадаьккхинчунна Дагестанехь, цхьана яллаза дӀахьехьира цара. Токсичность, токсичность боху. Кизлярехь вара и вахе Ӏаш. Цхьа Мустафа. Цхьа Буткин. Ахь, короче, и 70 рублей цунна дӀаделча, хьуна цхьа а квитанци ца лора, цо цхьа а ма ца лора. А дальше, если спросят, что мне сказать, аьлча, Мустафа сделал, скажи, и всё. Действительно, Мустафа сделал всё нормально, бохуш, дӀаводара хьо. И Мустафа действительно воккха авторитет хилира Дагестанехь. Так, кӀентий, аша бехк ма билла, час дальнобойщиков ю шуна дӀаоьцуш. Шайн мел гӀала далахь сатоха дезар ду. Ваьшна реза бу. Уьш посташ дӀа а яхна, более-менее спокойно, нормально. Цу хенахь беспредел яра хьуна, дукха массанхьа яра хьуна беспредел. Хьо лелавалахь, хьуна дика хууш хир ду-кх. Шира кабардинцы бу, ершин бийца ца оьшура. ГӀалгӀай бакъдерг через Осетию ца лелара цу хенахь. Единственный, цхьа некъ бара через Малгобек на Курпи выход еш. И то цигахь Курпи тӀекхачале пост яра цара. Но совместно с русскими у них там они стояли. Цара ца лелайора и беспредел. Кабардинцы цу бетта Курпехь лелайора беспредел. Хьуна дагадаа деза кхин дика. Вообще, и до самого Новопавловский, вот казаки, ну, разные, ну, цу хенахь дара-кх и массанхьа долуш дара-кх, в России вай лелийнарг, это вообще Москву стоянкера тикан хьо вахаш хилча, хьа а лаьций цара чу а волий, обезьянники, и бала лелош, ай, дальнобойщик ву сан, я продукты пришёл купить, аьлча, цигахь отпечаткаш снять де, видеокамера снимать де, боьха мел долу къамелаш дуьйцуш, ты чё, тряпочный волк яхаш, ва хӀун яхар, ва ман яхар яхаш, хьийза ву-кх цара дан. Цу момент яра-кх и, халха яра хьуна. Халха яра хьуна. Абади, хьасса шо чохь дуьйцуш дагадогӀу суна и пост яккхий дерг, таша лелош, дӀаса и пост дуьйна со некъа ваша схьавуьжу юкъа вала йиш йоцуш. Там дийца дуккха а дара иша хьуна дайна, хьо-м воккха ву, хьо-м дуккха, хьуна дуккха а хӀумаш гина, ну, цхьа жима хӀумаш вайна а гина. ХӀинца цу са дуьйна, суна хетарехь хӀинца хьал муха ду хаьий хьуна, на самом деле. Иза Кавказехь, это, посташкахь и Ӏаьржанаш, и чурканаш олу церах ду, и чурканаш. И чурканаш дуьйна лелош дерг ду, и вайчарна тӀехь. Шайчарна тӀехь ду-кх и. А до Малка олуш ю-кх дуьйна, метте дуьйна, цхьа юкъ меттехь, и, как бы, Ставропольский край аьлла цхьа пост. А вообще цхьа, типа, хӀинца хьо российский цхьа регионера хьо хилча, свой. Всё, езжай, всё нормально. Олий, дӀавохуьйту цара. А вайнаш, вайнаш боху, дара, Ӏаьржанаш а, цара чурканаш. Барш а вайнаш дуьйна гнобить деш бу. ТӀаккха хьан ойла ма кхоллало. Вана хӀара Ванькам дуккха гӀоле ма ву, хӀо чурканелла а олий. И цхьа какой, цхьа тихий, вот цхьа политика ю те моьтту суна, хӀо юкъахь дӀайоьдуш дуьйна. ХӀара Ванка дуккха а гӀоле ву, хӀо Ӏаьржачарал аьлла дуьйна, цхьа специально. Ас дуьйна и до, и Эльхото веа, Мелхото до, цхьа вороташ тӀехьа дӀайоьллуш, схьайоьллуш, хӀунда аьлла сетош, ас сетехь, хӀунда аьлла до, цхьа къаркъанна дӀахӀоттийна ю-кх цаьрга, короче, и пост. ХӀинца со тӀехь тӀедоьттина 20 тонна къаркъа ду-кх. Со тӀедоьттина къаркъа ду-кх цигахь. Со, короче, бай ву-кх хӀокху Россия. И къаркъа дуьйна ара ца даккхийта, короче, дуьйна дӀахӀоттийна ю и пост. Эльхото веа. Москвано дуьйна 80% откат хьало аьлла цаьрга, вукхара, короче, пошли к чёрту аьлла. А мы запретим вам вывозить ваш суррогат аьлла, специально пост дӀахӀоттийна ю. Ас каждый раз, вот он, под камеру, короче, дуьйна дӀахӀоттийта, тӀехьа вороташ дӀаяьлла еш ю, хьан цигахь дӀайоьлли ас дуьйна. А, вала хьагойти. Что вы тут стоите, олу-кх ас? Что вы тут стоите? Как что? Работаем туда-сюда. Вы своих же гнобите, эй! По всей России дуьйна, шу дуьйна суррогат бен яц. Вообще цель суррогат дуьйна, нормально ю. Важа резинка хьожу йохуш дуьйна, и технический спирт йина хӀума, массо а осетинский дуьйна, къаркъа дуккха а гӀоле ду. А и марка тӀе а тухий, хӀокхара кхо мах ма боккху дуьйна, до, дехьа даьллачул тӀаьхьа. А хӀокхахь кхо мах лахара гур ду иза. Цундела и ара ца даккхийта, царна шайца ма давкъаш еш бу уьш. Ас, эй, шу эцу къаркъан тӀехь Ӏаш ду, шу кхин хӀума яц. Шу вежарий, шу хӀун динарш бу, и къаркъа деш берш, эй. Шайна шаллак ца беш, Ӏа тӀе. Ну, оле, погонаш тӀе куьг туху, кхетий, погонаш гойту, типа, погон, эй, отрапортуйте, дуьйна, эй, у нас всё чётко. И не надо, дуьйна, своих гнобить. Пускай увозят. Жириновскийс дагадогӀий шуна? Фура с водкой на обочину и сжечь бохуш дуьйна, цхьа паникаш йохуш дуьйна. И хьакха дуьйна. Короче, эцу Кабарда, вообще, по Кавказу, да? Нохчийчохь и хӀума ца хаьа суна, ну, Осетехь, Кабардахь полностью москвичаш бу тӀекхойшна. Шайил организация до, Эльбрус, хӀун аьлла, мин аьлла, эцци циге вахана со. Полностью, короче, и курортный зона шайга хьаэцна, охьаховшна Ӏаш москвичаш бу. А местныйш просто батракаш ю, батракаш. Кхетий хьо? Тёреш, мореш, туда-сюда, и мизерные зарплаты. Шу борша далахьара хир дацара, олу-кх ас. Шу шайн дуьйна, мехкан дуьйна, дай далахьара хир дацара. Какой-то Москва. Вообще, и цхьа курортный зона, цхьа хӀун аьлла, и участок яра, хӀу яра, я хьаэцна, и санаторий яра, хьаэцна, шен жизнь цига веана а вац хьуна, и хилла а вац хьуна цигахь. Представлять до я? ХӀорш дуьйна, цуьнан, короче, дуьйна, бецаш Ӏаш бу кху метте охьаховшийна. Шу борша дац, олу-кх ас, шу борша дац. Цундела Доди, ва Доди. И начальник ГАИ вуй, вот посты шуй, они определённый откат должны ему отдать за сутки. Ахча дуй, и хьадаккха дезаш бу, или должны штрафовать, болх бина аьлла. Кхетий? У них шайн определённый шайн Да, да, да. Къамел дац оцу. Абади, Черменский пост ма йозу вайн массарна. Дера йозу дика-м. Цхьа 8 шо хьалха, цхьа иш, цхьа бархӀ, ну, 8-9 шо хьалха хир ду иза. Короче, эццахь сацийна со. Дуьйцун дара иза. Целый майор вара и. Шен будки чу вига. Нотацеш еша волавелла и суна. Ахьа мел чӀогӀа къамел дичи, ахьа мел дукха къамел дичи, ас хьуна капек ахча лур дац хьуна, бац. Соьга хьуна дала да дац хьуна, бац. Соьга хьуна дан ма дай ас, просто бац. Дац. Хьайна луъу протокол язъе, хьайна луъург язъе. А там юристы разберутся. Шен киснара хьа а даьккхина, вот у меня последние 1800 рублей. На, бах цо соьга. Суна 1800 рублей ахча дала леха цо. Ас меллаша хьа а эцна, киснара дара, спасибо, со дӀавахара. Муха хета хьайн коллега? Дальнобойщик ву. Молодец, Доди, молодец. Телла ма яра, 1800 рублей ахча хьаэцна дӀавахана волу кӀант ву кху меттехь. Ас Волгограде пост, въездной пост ву дера цхьа накъост царна. Тхо до поста не доезжая, оха тормознуть ца динера. ТӀаккха чу ма ца воьди. ТӀаккха цхьа пожарный хуьлу цхьа, топор висит там, ведро висит, цхьа доска ду-кх и. Они что делают? Бабки боятся держать в этом, шайн хьаэцчул тӀаьхьа. Шиъ-кхоъ бахара уьш. А сайниг чу вахана, цара царна къамел дийца. ТӀаккха он раз, каждый через минут 10, иштта 15 вахана, цу ведар йолчу вахана, цхьа хӀума ду цо. ТӀаккха очередь ма ю цига лаьтташ, хазна санна. Ну, время идёт, я же вижу. ТӀаккха чу вахара сан напарник. Чу вахана, со раз потихоньку дӀа чу вахара, ведар чу хьаьжча, ахча ду-кх дуьззина. Дика катоьхна ду ас, буй хьа ма кхочу ду, ахча бехьанера цара, ахча, цхьа тысячи три-четыре вернётся. Тхан шичо хӀун динера хаьий хьуна?